שיחי בכל נפליותיו. ער הארגעט מיך די experience, וואס ווי אזוי. בעסער זאל דיך נישט נעמען, so watch דיך נישט וואס דו רעדסט. אז דו רעדסט איז דיך גוט, צינדט זיך אן דיין לעכטיגקייט. יא, פארוואס אזוי common ביי אונז אז מענטשן זענען אראפגעקלאפט ביי זיך? עס חתונה איינער מזכיר היינט. שלום עליכם מורי ורבותי, you won't believe who I have today, it's gonna be the first time we're gonna speak in Yiddish, if you will see the guest you will understand why. איך האב זוכה געווען אפאר מאל שוין ברוך השם צו זיך משתתף זיין אין א זאך וואס הייסט שוהין מנין. די שוין זעהן, געב עס א מינוט. שלום עליכם ר' נפתלי שטיין. עליכם שלום. שכוח פארן קומען, ס'איז פאר מיר א גרויסע זכות. ווי הייבט מען אן? אויב אויב ס'דא מענטשן וואס ווייסן נישט ווער ר' נפתלי שטיין איז, וויאזוי זאג איך זיי ווער איז ר' נפתלי שטיין? מען פרעגט א קשיא ווער איז ר' נפתלי שטיין איז די אמת איז איך ווייס אויך נישט ווער איך בין. א מענטש דארף צו וויסן אדער דארף נישט וויסן? כ'וועל זאגן וואס איך וואס איז כ'לי צו א צו א טיפערע זאך וואס דאס קען אריינפירן די שמועס צו פארשטיין ביים סוף פון דעם שוין וואס וואס ס'גייט פאר. ס'דא צוויי מיני זאכן, ס'דא דער מענטש וואס איז זיין וועג פון טראכטן, זיין אויסקוק פון לעבן, זיינע נאטורן, פון די פלאץ קען מען זיך אביסל קענען, אבער די עכטע זיך צו וויסן, ווען א פרעגסט א מענטש ווער ביסטו, און אז קאמער קען ער דיר זאגן ווער איך בין, איך בין א contractor, איך בין א מגיד שיעור, איך בין א בעל תפילה, דאס איז ער נישט. א מענטש מצד מצד זיין טויגליכקייט, ער, לאמיר זאגן א מענטש איז א געוואלדיגע זינגער, אבער א געוואלדיגע מעלער, ער איז נישט א מעלער, ער האט א טאלאנט פון מאלן, ער האט א טאלאנט פון זינגען, ער האט א טאלאנט פון טאנצן, ער האט א טאלאנט פון שרייבן, ער קען גוט איבערגעבן א שיעור, דאס איז נישט ער. so ס'איז דרויסנדיגע זאכן דאס? ניין, so די מענטש איז בעצם א זאך וואס ער ווייסט עכט נישט ווער ער איז. א טיפע זאך. וואס הייסט ער ווייסט נישט ווער ער איז? ווייל א מענטש איז סאך מער ווי זיינע כוחות. א מענטש איז א חלק אלוקי ממעל ממש. דאס איז ער. א רגע. so ווען דו פרעגסט ווער איז דער אייבערשטער? מען ווייסט נישט. מען try ט צו מגלה זיין זיין כבוד דורך זיינע מעשים. so די זעלבע זאך אויך א מענטש איז א work in progress וואס ער איז מגלה ווער ער איז, און דאס איז געבויט אויף א הייליגע נועם אלימלך, איך בין א אייניקל, איך לערן אסאך נועם אלימלך, פרשת ואתחנן די צווייטע שטיקל, הישמר לך ושמור נפשך מאוד, היט דיך זייער שטארק, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך זאגט ער, וואס איז די שמור נפשך, היט דיך, זאלסט וויסן אז צו קענען דעם אייבערשטן זאגט ער, איז נאר דורך דיין חלק אלוקי ממעל וואס דו האסט אין דיר, וואס דו זאלסט וויסן ווי גרויס דאס איז, וואס קען מאכן ניסים ונפלאות, דיין אייגענע נפש. אז טאמער ביסטו נישט בוחן און דו טשעקסט נישט וואס איז מיין נפש, דו ביסט נישט מגלה מער פון דיין נפש, קענסטו נישט וויסן, האבן קיין התקרבות צום אייבערשטן. so מען דארף, א מענטש דארף מגלה זיין, געוואר ווערן. מען הייבט אן אלס קינד, מען קומט אריין אין די וועלט, מען מיינט אז מען איז די טויגליכקייט און מיין שכל און איך בין דאס, מען ווערט אביסל עלטער, מען ווערט געוואר, א רגע, איך בין א, איך בין א חלק פון די גאנצע זאך. so איך ווייס עכט פונקט ווי איך קען נישט די אייבערשטער, קען איך, איך קען נאר מגלה זיין די אייבערשטער מער און מער, מגלה, מגלה זיין די כבוד, די זעלבע זאך אויך איז די גילוי הכבוד, די מענטש ווערט געוואר צוביסלעך מער און מער. פון זיינע כוחות. ווערט געוואר מער פון זיין חלק הנשמה, וויפיל אהבה ער האט צו געבן, וויפיל יושר ער איז, וויפיל אמת ער איז, וויפיל חכמה ער איז, וויפיל גוטסקייט ער איז. א מענטש קען נישט וויסן וויפיל ער איז, צוביסלעך ווערט עס נתגלה מער און מער, מען דארף אבער אנהייבן מיט די נאטורן, מיט די מידות, מיט די שכל, ס'גייט אזוי, ס'הייבט זיך אן. דו זאגסט אזויפיל זאכן איך האב פופצן שאלות שוין אויף נאר וואס דו האסט געזאגט. okay. אויב איך מעג. זיכער זיכער. okay so איין מינוט, so קודם זאגסטו אז דאס איז די וויכטיגסטע זאך, ר' מיילעך האט געזאגט אז דו מוזט דאס זיין busy מגלה זיין דאס. יא. יעצט אויב יא, איז פארוואס לערנט מען עס נישט אין חדר? ס'הייסט איך שטיקל נועם אלימלך, מ'לערנט דאך יעדן פרייטאג צונאכטס נועם אלימלך, וואס הייסט מ'לערנט עס נישט? אה אוודאי אוודאי, so די פאר די וואס האבן נישט זוכה געווען צו לערנען. וואס? by the way ביסט בן אחר בן? ניין. נארמאל זאגט מען איך בין בן אחר בן א נארמאל, דו ביסט שוין א בן ניין, אונז אבער אונז זעמיר פארוואס איך רוף זיך אייניקל פון רבי מיילעך כאטשיג אונז זעמיר די אכטע דור איז ווייל מיין עלטער זיידע וואס האט געלעבט ביז נישט לאנג צוריק איז געווען די פיפטע דור. און אונז האבן אונז איך האב אים שוין נישט געקענט ווייל נפטר געווארן איז געווען זעקס יאר אלט און ער האט געוואוינט אין ארץ ישראל, אבער די משפחה האט געלעבט מיט רבי אלימלך, ס'איז נישט געווען אזוי, מיין מאמע האט געלעבט, איך געדענק ווען זי איז געווען די לעצטע יארן, אזוי די זכות פון רבי אלימלך, רבונו של עולם געב מיר צוריק מיינע אברים, זי האט געקאכט. So מיינע מיין משפחה זענען אנשי חסד, רבי ר' מיילעך איז דאך פול מיט דעם ענין פון משפיע זיין משפיע זיין, so מיין באבע מיין זיידע מורא'דיגע אנשי חסד, כ'האב מיך אפילו אמאל געפרעגט מיר אליין, איך ווייס איך בין א פשוט'ע איד, וואס האב איך ליב צו העלפן א איד? וואס? כ'ווייס דאך אז כ'בין נישט, כ'בין נישט קיין צדיק. א רגע, אבער כ'האב געטראכט א רגע, מיין טאטע, מיין מאמע, מיין באבע, אלעס משונה'דיג אנשי חסד, נאר האב איך געטראכט א רגע, דאס גייט דאך צוריק צו רבי ר' מיילעך. איינמאל כ'האב געכאפט דאס, האב איך אנגעהויבן דבוק געווען אין זיין ספר. Wow. So איינער וואס האט נישט זוכה געווען צו לערנען זיין ספר, און ווייסט נישט דאס אז ס'איז וויכטיג צו טשעקן. א ordinary אינגערמאן, ער איז יא א contractor. אזוי רופט ער זיך. א contractor איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז א הערליכע זאך. יא but ווי ענדיגט זיך דאס? אויב אויב ער גייט קיינמאל נישט געוואר ווערן אז ער האט א חלק אלוקי ממעל און דארף אריין dive ן אין עס און ער דארף טרעפן די גילוי אלוקית, דאס איז אויך געווען נאך א שאלה וואס כ'האב געהאט. ס'ווענדט זיך איינע אין די אנדערע? די מגלה זיין מיין אייגענע כח ווענדט זיך אין וויפיל איך בין מגלה די אייבערשטער? ס'גייט צוזאמען? ווייל די באמת די כוחות וואס די מענטש האט איז זענען צוגעשטעלט צו די שליחות וואס די נשמה האט אין די וועלט. טאמער א מענטש דארף מהנה זיין מענטשן מיט זינגען, איז זיין איז עס קען ער מגלה זיין דורך דעם וואס ער טוט וואס ער איז דא ער זעט דא אזוי ווי מען זאגט דא אין down to earth ער זעט דא אויף די וועלט וואס ער טוט, קען ער מקנא זיין אז זיין נשמה איז תענוג מער, ער זוכט מער תענוג און ער זוכט מער beautiful קייט. So אין די טאלאנטן וואס ס'ליגט אין די מענטש איז די וועג צו טרעפן די נשמה, צו מגלה זיין מער די נשמה. אבער ווען א מענטש מ'פרעגט אים ווער בין איך? כ'בין א חלק פונעם אייבערשטן, א קינד פונעם אייבערשטן. ווער איז מיין טאטע? ווער בין איך? א קינד פון מיין טאטן. וואס איז מיין טאטע? איך בין א חלק פון אים. So ווען איך ווייס דאס, ווייס איך אז איך דארף מגלה זיין, און איך קען נישט settle ען פאר מיין לעבן זאל זיין אנגעפילט מיט אלעס וואס איז פארקערט פון אייבערשטן חס ושלום, קנאה, שנאה, תאווה, מען רעדט נישט פון תאווה סתם אזוי, מען רעדט עס פון לעבן אין תאווה, אונז פאלן מיר דאך אלע דורך מיט תאווה, רעדט עס מען עסט זיך איבער, ווייסט מען די אלע זאכן, אבער ארציות, גשמיות. גשמיות, אבער כ'רעד נישט רעדן הייליג, כ'רעד פשוט. יא, ווייל אפילו אין גשמיות אויב מען עסט חלה שבת ביינאכט איז עס איז א הייליגע זאך. יא, אבער ווענדט זיך וויפיל חלה מען עסט, ווייסט די פראבלעם איז ווייל זאגט איינער זאגט די נשמה יתירה די פראבלעם מוצאי שבת איז די נשמה יתירה גייט אוועק און די עסן בלייבט. גוט, I never heard that. יעצט פארשטיי איך די down פון מוצאי שבת. יא. עס ווענדט זיך אויך וויפיל וויפיל gluten מען עסט, פארשטייסט? יא. אבער ס'איז דאך אלץ דא א נקודה אז די נשמה יתירה גייט אוועק, אבער דאס איז א joke, ס'איז אלעס אמת. ס'איז דא א א שבת'דיגע feeling. So איך גיי צוריק צו מיין שאלה, וויאזוי ווערט א פשוטע אינגערמאן געוואר אז ער דארף בכלל אנהייבן search ן anything? פארוואס זאל ער search ן? ער איז American, ער איז געבוירן, ער איז א contractor, א successful contractor, ער האט צען ארבעטערס, שלום עלי נפשי, ער דאווענט מיט מנין, ער האט א שיעור תורה, he's good to go. So אסאך, יעדער איינער, מיט יעדן איינעם האט די אייבערשטער א אנדערע וועג וויאזוי ער וועקט אים אויף. איין מענטש וועקט. דו זאגסט א scary statement. יא, וויאזוי ער וועקט אים אויף צו זיין נשמה. איינעם דורך א ציין ווייטאג, איינעם דורך געבן אזויפיל געלט און ער ווייסט נישט וואס צו טון דערמיט. איך זאג דווקא די גוטע זאך, ווייל אונז האבן אלץ צוגעוואוינט צו זאגן it's too good to be true, איך האב ממש, איך בין מתנגד זיך צו די ווארט. נישטא אזא זאך. It's too good to be bad, it's too true to be, אז ס'איז צו שלעכט צו זיין אמת. אז ס'איז גוט איז עס אמת. Exactly. פארוואס זאגסטו נישט פארקערט, it's too bad to be true? דאס קען נישט זיין. דאס הייסט אז איינער זאגט א שווערע אז א אה, דאס קען נישט זיין אזוי שלעכט. ס'מוז דארט ליגן עפעס גוטס. קאם אט דוב רחמנא לטב עביד. ווען האסטו גע switch ט פון די sentence צו די sentence? אוי, דאס איז אן עבודה רבה. ווארט מיר, מ'דארף רעדן פון דעם. ווייל by default. עס חתונה איינער מזכיר היום. אז איך בין געווען אמאל א שטארקע negative מענטש. איך בין געשטאנען מיט א חבר אויפן corner פון א בלאק פון Lee corner Hooper, Lee corner Penn. א חריפישער אינגערמאן, שטייען מיר צוויי קלוגע אינגעלייט און מ'רעדט, און מ'צונעמען מענטשן, מ'רעדט פון מענטשן, כרגיל, מ'רעדט פון מענטשן, ס'איז געווען א מעשה פון צוואנציג יאר צוריק. אוי דאס זינדיג. איך שטיי און איך רעד פון מענטשן, יעדע מענטש וואס איז א געלונגענע מענטש און א עכטע איש מכובד, האבן אונז געטראפן די נקודה ווי ער איז, ער טויג נישט. און דארט האט מען אים געפאסט. דארט האט מען אים מסדר געווען מען קען גיין צו די נעקסטע מענטש. מען האט אים ארלעדיגט. אבער ס'איז אסאך מאל ווען מען זינדיגט אזוי שטארק און אזוי מין גוט, איך האב מיך אוועקגעוואקט פון די שמועס און איך פרעג מיך רבונו של עולם, וויאזוי האב איך געקענט אין א האלבע שעה אפרעדן אזויפיל לשון הרע? עס טוט מיר יעצט וויי די הארץ דערפון. און איך האב געכאפט א נקודה וואס א טאמער ווער ס', איך זאג עס פאר דיר, און יעדער מענטש וואס הערט עס קען טוישן זיין מהלך פון ווערן א מענטש וואס זאל זוכן גוטס אויף יעדן איינעם. די נקודה איז, קודם כל, אז איך מיט מיין חבר האב איך באמערקט האבן מיר א טאלאנט, אונז זעהן מיר דורך זאכן, אונז זעהן מיר דורך נאטורן. לטוב ולמוטב. מען זעהט, אונז זעהן מיר. פיין, גוט, אונז זעהן מיר. יעצט די שאלה ווען איך זעה, וואס וויל איך זעהן? וואס איז די יסוד? טאמער האט מען דיר געזאגט אז דו ביסט א צדיק פון מרחם ביסטו א צדיק. און דו טארסט נישט זיין זינדיג, וויאזוי פאסט עס פאר אזא אינגל דאס צו טון? שרייט אים אן, ס'הייסט איך בין דאך א עיר פרא אדם מוולד, טאמער טראכט איך אז יעדער מענטש ווערט געבוירן גוט, און אז טאמער האט ער איין שלעכטע זאך איז ער אפגעפרעגט, דעמאלס זוך איך זיינע שלעכטס. טאמער אבער גיי איך פונקט פארקערט, א מענטש ווערט געבוירן א חיה, מיך, נאר פאר מיר, jealousy, צוכאפן toys, פון קליינערהייט אן, איך, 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 און די בהמיות, און ער איז אביסל ארויסגעקראכן דערפון, זיין נשמה האט זיך מגלה געווען פון sharing מיט א צווייטן, wow, ער איז אביסל ווייניגער בהמה. so איך האב גע shift די גאנצע זאך א רגע, און איך האב געזאגט נאך מער פאר מיר, ווען איך האב אנגעהויבן צו כאפן, פון דעמאלטס אן האב איך געכאפט, אז ווען איך כאפ א מענטש מיט א פעלער האב איך מיך אנגעקוקט ווי א גולם. שוטה דיר, דאס איז א חכמה? צו טרעפן חסרונות אין א מענטש? דאס איז דאך די default system! זייער גוט ארויסגעברענגט די ווארט default. קען זיין וועגן דעם האט עס די אייבערשטער design ט אזוי. עס איז א default, אז פשט איז איך גיי צו די default, זאג איך ניין, מיין חכמה איז, איך וויל דאך זיין א קלוגע אינגערמאן, צו טרעפן אין די שווערסטע פלאץ א נקודה טובה. לעצטע וואך, כי יצר לב האדם רע מנעוריו. יא, דאס איז נארמאל. ער איז געבוירן by default שלעכט, יא. און ער איז דא צו אויסארבעטן, so די התפעלות אויבן פון אונזער קליינע מעשים טובים איז אזוי גרויס. אוודאי, ווייל מען ווייסט דאך וואס מען האט אונז אריינגעלייגט דא אין. דאס איז די פראבלעם. ניין, נאר ס'איז דא נאך א פראבלעם, אז די מחנכים מאכן אונז פילן אז no matter וויפיל אונז גייען טון, we're not good enough. נו, נו, ביסט געקומען פינף מינוט שפעט, נו, ביסט א לא יצלח, ס'איז גארנישט ארויסגעקומען פון דיר. so מיינען אונז אז די measurement איז פונקט פארקערט אזוי ווי דו האסט אויסגערעכנט אז מען דארף אנהייבן מיט די מיט די גוטס און מען טרעפט שלעכטס ביי דיר. ס'דארף זיך אנהייבן שלעכטס. א מענטש דארף וויסן אז ער איז okay אז ער איז שלעכט. ער דארף טרעפן די גוטס. ער דארף זיך אליין דן זיין פאר גוט. וואס דא א ווארט לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. איז דא א געוואלדיגע קשיא. אתה עתיד ליתן דין מיינט דאך דו געסט דיך שוין די verdict. קודם גייט דאך פארקערט, מ'דארף מאכן א חשבון און נאכדעם מאכט מען דין. וואס עפעס קודם מאכט מען א דין און נאכדעם א חשבון? אלא מאי? תירוץ איז אזוי, אונז האלט מיר אין איין judge ן מצבים מענטשן. אונז קוקט מיר אן יענעם וועגן איין פעלער קוקט מען אים שוין אראפ. so אונז האלט מיר אין איין judge ן. קומט ארויף אויבן, די שוין לאנג אפגע'פסק'נט די גאנצע מעשה, די דין איז די דין איז שוין דא, יעצט try ט מען צו מאכן א חשבון וויאזוי קען מען זיך אן עצה געבן מיט דעם דין וואס דו האסט אויסגע'פסק'נט, דיך אליין דן זיין לטובה, א רגע דו ביסט דאך דיך האט מען דאך אויך גע judge ט, so די חשבון הייבט זיך אן פארקערט, וויאזוי קען מען מייטיב זיין דא, ווייל די דין האסטו שוין אפגע'פסק'נט. און דער אייבערשטער האלט אין איין מאכן אזעלכע scenarios ווי אונז פסק'ן מיר זיך אליין אויס. שם טוב האט געזאגט. אז וואס? אז ער מאכט די זעלבע זאך זאל געשען פאר צווייטן? וויאזוי אונז פסל'ען יענעם אזוי פסל'ען מען אונז. נאכאמאל, דאס האט דאך דער אייבערשטער געטון מיט מיט דוד המלך, ווען ס'איז געשען די מעשה מיט בת שבע, האט ער האט ער האט ער געברענגט א גאנצע משל, איך ווייס נישט אויב מ'זאל יעצט אריינגיין אין דעם, ווי ווי דוד המלך האט אפגע'פסק'נט. די מעשה איז געווען. אוי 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 אוי, מ'האט געברענגט א צווייטע און ער האט געזאגט ער האט אים געפרעגט, די נביא האט אים געפרעגט, טאמער איז דא א איד וואס האט א גרויסע עושר, וואוינט לעבן א ארעמע מענטש, און יענער האט א כבשה אחת, ממש מיט דעם ווארעמט ער זיך און ער לעבט מיט דעם און ער איז ממש געשמאק מיט דעם, און דער עושר איז געגאנגען ער האט צוגענומען דעם איין כבשה, האט ער צוגענומען, האט דוד המלך געזאגט, וואס הייסט מות תמות, מען דארף אים הרג'נען, זאגט נתן הנביא, דער אייבערשטער האט געזאגט, דאס האסטו געטון, ביסט א מלך. און דארט עפעס א ארעמע אידל, און ער דוד, וואס איז די חילוק צווישן דוד המלך און אלע אנדערע צדיקים, דוד המלך האט געזאגט חטאתי, שאול המלך האט געזאגט דער עולם איז שולדיג, ווייסט א באקאנטע זאך, וואס איז די חילוק צווישן שאול המלך וואס האט געטון א א און מ'האט אים מ'האט אים געזאגט אז און דער דארף מען מלך האט פארשטיין איין גענומען. זאך, די גמרא זאגט כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, אז ווער ס'זאגט, און דוד המלך האט געבעטן א נסיון, ס'איז נישט אזוי פשוט. אבער על כל פנים, מ'זעט אין נך, זעט מען ווי דער אייבערשטער, נתן הנביא האט אים געזאגט א משל וואס ער האט גע'פסק'נט, דין וחשבון, so במילא א מענטש דארף וויסן, ווען ער פסק'נט אויס יענעם, דאס מיינט ער פסק'נט זיך אליין אויס, דאס מיינט צו זאגן, ווען א מענטש גייט אויף די וועג, אז ווען ער זעט איין פעלער אין א מענטש, קוקט ער אים אראפ, דאס מיינט תוך תוכיות קוקט ער זיך אויך אראפ פאר יעדן פעלער, דאס מיינט אז ער ווייסט נישט אז ער איז בעצם א חלק אלוקי ממעל, וואס ער זאגט יעדן טאג צופרי אלוקי נשמה שנתת בי טהורה היא, טהורה מיינט ריין, pure love, pure peace, pure חכמה, pure גוטסקייט, אלע י ג מידות ליגט אין אונז, זעמיר טהורה און זעמיר ריין. הייליגער רבי אלימלך זאגט אז די אידן ווען זיי האבן געזען ביי מתן תורה האבן זיי געזען ווי די נושאי המרכבה, ווי די מלאכים טראגן די מרכבה פון די אייבערשטער, און מיד נתאוו לדגלם האבן זיי געוואלט אויכעט האבן די גאנצע אויסשטעל אזוי ווי די מלאכים האבן געטראגן די מרכבה פונעם אייבערשטן האבן זיי געוואלט. האבן זיי געוואלט אויפשטעלן אויכעט, און מען האט געהאט די משכן איז געווען אינמיטן, און די פיר עקן איז געווען די דגלים, די פענער וויאזוי די שבטים זענען. ווי האבן זיי עס געזען? ביי די ים סוף? ניין, ביי מתן תורה האבן זיי געזען ווי די מלאכים טראגן די מרכבה הקדושה פונעם אייבערשטן, וויאזוי זיי טראגן. האבן זיי נאכגעמאכט די setup. האבן זיי געזאגט מיד נתאוו, זיי האבן געגליסט. זאגט רבי אלימלך, וואס הייסט וואס האבן זיי געגליסט? זיי האבן געזען גודל אהבה. זיי האבן געזען די געוואלדיגע love, הנעימה און די זיסקייט, והחמדה און די גליסטעניש זה לזה איינער וואס האט צום צווייטן, ווען זיי האבן דאס געזען, האבן זיי wow אונז וויל מיר אויך דאס האבן, ווייל אין א pure מאמענט וויל יעדער איינער האבן זען יענעמ'ס success, ווייל קיינער איז נישט גוט אליין, איינער זינגט, מען זעט עס ביי א band, איינער שפילט אויפן פידל, איינער טוט דאס, איינער טאנצט, אונז זעמער אלע, גאנץ כלל ישראל, זעמער אונז אלע, יעדער איינער שפילט א ראלע. שואב מימיך, אתם נצבים היום כולכם, ראשיכם שבטיכם, די פסוק רעדט אויס, ס'איז דא ראשיכם, ס'איז דא אזעלכע מענטשן וואס זענען לערנערס, אבער אפילו דער קאנטראקטער, לאמיר צוריק גיין צו דעם קאנטראקטער, יא? אז דער קאנטראקטער ווען ער איז happy מיט וואס ער טוט, ס'איז דער שואב מימיך דער וואסער שעפער ווען ער איז happy וואס ער טוט, איז ער א part פון די גאנצע זאך, און קען זיין ער דארף זיך אפילו נישט אויפוועקן, דארף ער בכלל אנקומען. א טאמער איז ער בשמחה פון וואס ער טוט, טוט ער זיין שליחות. ווי ווי הייבט אן א מענטש צו פילן אז ער איז נישט אין ריכטיגן פלאץ? ווען ער וואס ער טוט ברענגט אים נישט קיין שמחה. ער זעט ער האט נישט קיין שמחה פון זיין ארבעט. און דאס איז א זאך וואס האט מיך אסאך געטראגן, אז איך האב געוואלט הנאה האבן פון מיין ארבעט, און דאס איז א זאך וואס מיך געטראגן אין לעבן פון איין זאך צום צווייטן, און אפילו איך היינט אויך, אפילו איך בין א life coach און איך נעם אויף מענטשן, אייביג טו איך אנדערע זאכן אביסל. דו האסט מיר דערמאנט איין משל, א גוטע משל, ווען דו האסט געזאגט די, כ'מיין רבי מרדכי מלאך האט עס געזאגט, אז ס'איז געווען א בחור וואס זיין טאטע יעדן טאג האט אים אויפגעוועקט מיט קולות וברקים, דו שעמסט זיך, גיי שטארק, זמן קרישמע, זמן תפילה, האט אים אנגע. קיצור דער בחור איז נמאס געווארן איין טאג, ער זאגט טאטי, איך פאר אפ. it's over. I had enough. I had enough. קיצור, טאטע took time, ער האט זיך צעוויינט, האט זיך אראפגעשלינגען, ער האט אים listen פון מארגן, געענדיגט ישיבה, געענדיגט גארנישט מיט די גאנצע סיסטעם. צומארגנס, טאטע זעט, דער בחור שטייט אויף, ער גייט צו שחרית, ער נעמט זיין תפילין, ער קומט צוריק נאך אפאר שעה, וואו ביסטו געווען? געגאנגען דאווענען. האסט נעכטן געזאגט דו פארסט אפ סאיז over. קיצור איין טאג צוויי טעג נאך דריי טעג זאגט ער ער קען זיך שוין איינהאלטן זאגט אים בחור לעבן איך פארשטיי נישט האסט מיך גענומען צו א conversation האסט מיר מסביר געווען דו גייסט אפפארן סאיז דיר נמאס געווארן פון די גאנצע זאך וואס איז געשען זאגט ער אים טאטי ביז איך בין אפגעפארן יעדע זאך וואס איך האב געטון איז נישט געווען גוט פון ווען איך בין אפגעפארן wow דו דאווענסט wow דו לערנסט wow דו גייסט that's what I wanted that's it. סאיז דער טאג אים צו קוקן נישט וואס ער טוט נישט נאר וואס ער טוט יא. Exactly. So דאס איז די דאס איז די חכמה צו switch ן צו איבערטוישן די מח פון נעגעטיוו צו פאזיטיוו און מ'זאל וויסן אז ווען מ'איז דן יענעם איז מען דן זיך און דאס איז דאס קען דאס און אסאך מאל דארף מען זיך אויסהיילן פון דעם. און פאר זיך אליין אויך. פאר זיך. פאר די ווייב, פאר די קינדער. אה, דאס איז שוין א אנדערע פרשה, גייסט אריינגיין אין שלום בית. ס'איז אלעס געקניפט און געבינדן אין א way. נפש האדם אחת. יא. אזוי שטייט. סאו מען לערנט זיך אויס צו זיין פאזיטיוו אדער צו זיך אדער צו ווייב אדער צו קינדער העלפט עס פאר די אנדערע דריי אויך. מען דארף אנהייבן מיט זיך. דארף אנהייבן מיט זיך. אז ס'העלפט נישט מיט זיך, אסאך מאל האב איך ליב צו העלפן עלטערן וועגן די קינדער, ווייל פאר די קינדער איז מען גרייט צו הערן א שיעור. נאכדעם ווערט ער געוואר דארט אז די קינדער זענען א copy פון דיר. דאס האט מען געזאגט ווען ווען מ'האט געטרייט צו promote ן אידישקייט ביי די חסידישע עולם, האט מען זיי געזאגט אז מ'גייט זיי געבן courses וויאזוי צו מקרב זיין די אינדרויסנדיגע. די קרבתני האט אזא saying, מקרב עצמו לקרב אחרים. So ער קומט אריין פאר איך גיי מיך אויסלערנען, ביז דערווייל לערנט ער זיך אויס די גאנצע זאך, אביסל וואס איז געשען צו דיר, ביז זיי קומען זיך אויסלערנען ווייל למעשה, ווייל דו האסט געוואלט זיין א בעסערע coach, און למעשה האסטו דיך אויסגעלערנט אסאך מער. באמת הייבט זיך עס אן אנדערש, איך האב מיך, באמת בין איך געווארן א coach ווייל איך האב געארבעט אויף מיר. איך האב נישט קיינמאל געפלאנט, איך האב קיינמאל נישט געפלאנט צו ווערן א coach. So דו האסט יא אנגעהויבן מיט דיר? איך האב נישט געפלאנט צו ווערן א coach, ס'איז געשען פון דעם וואס איך האב אזויפיל געמוזט ארבעטן אויף מיר, איינער האט געגאנגען צו אזויפיל psychology אז אנשטאט צו צאלן פאר psychology האט ער נעמען געלט פאר psychology. That's it! So אין קורצן, וואו ביסטו געבוירן? אין בארא פארק? אין ברוקלין? אין דא, איך בין א וויליאמסבורגער איד. א וויליאמסבורגער איד, היימיש. היימישע איד. אין חדר, וואס איז א significant time וואס דו געדענקסט? סאטמאר בין איך געגאנגען אין סאטמארע חדר, אין די גראו רופט מען עס, די אמאליגע צייטן, די אמאליגע אידן. ווי ווייט איז עס פון וויליאמסבורג? עס איז אינמיטן וועג צווישן וויליאמסבורג און בארא פארק, עס איז אזוי ווי דארט ווי די highway פארט אראפ אונטן, מען קומט פון וויליאמסבורג פארט עס אראפ אונטן ביי אטלענטיק, ביי אטלענטיק עוועניו, דארט איז מען ארויסגעפארן א מינוט צוויי איז דארט איז עס געווען. Okay. ס'איז געהייסן די גראו street, דארט האבן מיר אונז געלערנט אין יענע חדר, און. וואס האסטו געפרעגט וועגן significance? וואס איז געווען א זאך וואס דו פילסט ביי דיין childhood האט דיך געבאדערט אדער דו האסט איינגעזען? ווי עס האט זיך אנגעהויבן מיין ארויסברענגען מיינע כוחות און מיין גרעסטע דורכפאל איז געווען ווען איך בין געווען א צען אבער 11 יאר, איך האב געלערנט אין א חדר און דער רבי האט גערודפ'ט קינדער. פון אלע רבי'ס איז ער געווען דער ערשטער? ער איז דער ערשטער וואס האט געטון דעם מין רדיפות, אנדערע רבי'ס האבן אביסל געשלאגן אבער דער האט גערודפ'ט. איך געדענק רבי'ס נאר וואס האבן געשלאגן, so דו זאגסט דער רבי איז געווען unique. אפילו אנדערע רבי'ס לאמיר זאגן, כ'געדענק נישט כ'זאל האבן אזעלכע שלעכטע שווערע רבי'ס, איין רבי איז געווען א נערוועזער האט געשלאגן אבער האט נישט גערודפ'ט, ס'איז א גרויסע חילוק צווישן שלאגן און רודפ'ן, דו ווייסט, איך מוז דיר זאגן א זאך, איך זיץ זיך אסאך מיט מענטשן, ס'איז א נייע זאך אז מ'טאר נישט שלאגן. טאר נישט שלאגן היינט. אויב שלאגט איז געפערליך. אבער זאלסט וויסן א רבי דארף דאך קאנטראלן א כיתה. א teacher דארף קאנטראלן א כיתה. ער קען נישט שלאגן. ער קען נישט שלאגן וואס מאכט טוט ער? אסאך ערגער. סאך ערגער. וואס איז רדיפה? וואס מיינט עס? רדיפות מיינט ער קלאפט דיך אראפ. ער זאגט דיר אז דו זאלסט וויסן מ'קוקט דיך אראפ. ביסט א funny יונגל. און מיט דעם קען ער אוועקלייגן איינעם for life. א רגע, ווען ער געכאפט א פאטש איז נישט געפערליך געווען. איך דענק א רבי האט מיך אנגעריסן אמאל. כ'דענק נישט ס'זאל בלייבן עפעס געדעמעדזשט, ס'האט געווען אביסל בלויע די פאסיג, איך דענק אן עלטערע איד געווען. כ'דענק נישט קיינמאל ער זאל שפייען אראפקלאפענישן, צו אזא די מיסע ווערטער, כאפט אביסל פעטש, נישט געפערליך, היינט ליידער. so דו זאגסט ס'איז געווארן סאך ערגער? מען דעמעדזשט די נפש. און איך האב גערעדט צו מלמדים וועגן דעם, איך האב שוין געהאלטן גרופעס חבורות מיט מלמדים, זיי ווייסן עס, די גוטע מלמדים ווייסן עס און זיי געבן זיך שטארק אכט. כי באפם מור געיש, ס'איז סאך ערגער. יא, so דער רבי איז געווען איז געווען א רבי וואס האט גערודפ'ט קינדער, גערודפ'ט מיינט אראפגעקלאפט. געטשעפעט. כ'דענק ס'איז געווען א יונגל, דו ווילסט וויסן פארוואס איך פארוואס איך בין דורכגעפאלן אין אים מסדר זיין, איך האב מיך מסדר געווען דארט, אבער על כל פנים, איך האב דאך נישט געהאט די חכמה וואס כ'האב היינט, איז געווען א יונגל וואס איז געקומען פון ארץ ישראל, און ער האט דעם יונגל plain גערודפ'ט, האב א גאנצן טאג גערופן ביים נאמען, איך וויל נישט זאגן זיין נאמען ווייל זייער אסאך מענטשן קענען דעם יונגל, גענומען א garbage can, האט אים ארויפגעזעצט נעבן זיך אויף א garbage can, קום לאמיך זאגן א אנדערע נאמען, יענקל זעץ זיך דא אראפ! און דער איז געבליבן און נאכאלץ א בחור, שוין כמעט 60, און ער איז א צובראכענער מענטש, ס'איז דא מענטשן וואס קוקן אים אן דעם יענקל פאר אזא משוגענער, איך האב אים ליב אהבת נפש, ווייל איך געדענק ווען מ'האט אים געדעמעדזשט, איך געדענק עס, כ'האב געבלוטיגט פאר אים, so ס'האט אונז אויך געדעמעדזשט, ווען מ'זעט אז קינדער, ווייל קינדער, לאמיר צוריק גיין, זעמער נשמות. ווען מען זעט אז מען טשעפעט א צווייטן טשעפעט מען דיך. זאלסט וויסן איין זאך, זיי זאגן אפילו היינט דאקטעריש, ווען א מענטש זעט צו abuse, ער קוקט צו ווען מען אביוזט איינעם ווערט ער אויך abused. ווייל אונז זעמער איינס. די גוף טיילט אונז אפ, אבער גודל האהבה והנעימה והחמדה, די די זיסקייט וואס מענטשן האבן איינער צום צווייטן, און ביי קינדער איז עס נאך דא, די נשמה איז נישט אזוי אויסגעלאשן. ווען זעסט מען רודפ'ט איינעם, נאכדעם האט ער גערודפ'ט קינדער ארויסגעשיקט כסדר פון חדר, פאר א האלבע שעה, א שעה, צוויי, די קינד האט זיך געדרייט. איינמאל האב איך באקומען דעם טעסט. ער האט מיך ארויסגעשיקט. איך האב געפילט מורא'דיג איינזאם, ס'איז ליידיג, אלע קינדער זענען אין די כיתה. מען דארף אים מסדר זיין. מען דארף אים מסדר זיין. ווי אלט ביסטו געווען? צען 11? 11 יאר, איך דענק נישט. okay. איך מיין געווען 11. מיר גיימער מסדר זיין. וואס האט מען געטון? מען האט גענומען, ס'איז געווען די ענגלישע books, די readers, ס'איז געווען funny pictures, מען האט ארויפגעלייגט אויף זיין טיש, מען האט אויסגעריסן פון די books, און מען האט געגאסן וואסער אויף זיין בענקל, און ס'איז געפארן. מען האט מיך נישט געכאפט. בין איך געגאנגען דעמאלטס, כ'האב פאררופן א meeting, כ'האב נאך דעמאלטס נישט געוואוסט אז כ'האב leadership skills, אלעס געטון מיט א תמימות, מ'גייט זען וויאזוי מ'מאכט א רעוואלוציע קעגן אים. Wow. 15 מינוט שפעטער בין איך געווען אין מנהל'ס קאר. Wow. ניין, ער האט פארציילט, ער נפתלי מאכט פראבלעמען. Wow. כ'קען דיר נישט זאגן די בושות וואס איך האב געהאט פון מיינע עלטערן, ווייל איך בין נישט געווען קיין ווילד קינד, דער מנהל האט מיך אהיים געדרייווט און ברם זכר עושה איש לטוב, אפרים רב, א צדיק פון א איד, ער האט מיר נישט געטשוקט קיין איין טשעפע ווארט, ער האט מיך plain אהיים געטראגן, נפתלי זאל פון יעצט אהיים גיין, ער האט מיר, ער איז געווען אפילו ווארעם, איך פיל זיין אפילו זיין ווארעם, ער האט מיך געשוינט אפילו. דער מנהל, יעדער וואס איז געווען מיט אים, געווען א זיסע איד, ער האט געהאט א זכות צו ראטעווען א גאנצע, א גאנצע געטא אין בודאפעסט, א גרויסע איד געווען. Wow. so, ער האט מיך אהיים געטראגן, איך קום אן אהיים, איך בין געווען אזוי פארשעמט פון מיינע עלטערן, דו קענסט דיך נישט פארשטעלן. ס'איז מער פון אלע עונשים, פון אלע טשעפען, פון אלע. ס'איז געווען געפערליך, און מיין מאמע, איך מיין, נשמתה עדן, איז אוועק א יאר און האלב צוריק, האט מיר גארנישט געזאגט, זי האט פארשטאנען מיין pain, אז איך האב שוין געכאפט, די עלטערן פארשטייען עס נישט. דאס איז אויך אזא זכות. ממש א סייעתא דשמיא, אז זי האט מיך געזאגט פאר מיין טאטן אויך, איך האב געזען אזוי ווי ער האט שוין געכאפט זיינס. so וואס איז געווען איז, א טאג שפעטער בין איך געגאנגען צוריק. האסט געזאגט דא אסאך חידושים, ווייל אסאך מאל האט מען געכאפט אויך פון די מנהל, אויך פון די טאטע מאמע, און אויך. יא יא, ברוך השם דאס איז א מורא'דיגע זכות פאר איר טאקע. Wow. איך זע אז דו אטעמסט אריין יעדע מאל, איך האב דיר געוואלט פרעגן פון דעם שוין אפאר מאל, שוין ביי די מנין אויכעט. יא. I see every time there איז א א good or a good, ביידע מיני good, די נעמסט אריין א טיפע אטעם, what's the process of that? אטעם איז חיים, אטעם איז לעבן. דאס איז בעצם די physical נאנטסטע part צו רוחניות וואס מ'קען פילן די חיים פון די אייבערשטער. די נשמה גייט אריין פון דא, ויפח באפיו נשמת חיים, דער אייבערשטער האט אריינגעבלאזן לופט אינעם מענטש, ער האט אריינגעבלאזן לעבן, די אטעם איז די מקשר. ווען א מענטש נעמט א full breath, למשל איך האב יעצט געפילט מיין מאמען אזוי ווי איך האב געפילט אזא לעכטיגקייט צו איר, איך האב מיך, איך האב עס געוואלט פילן אביסל טיפער, ווי זי זיצט יעצט בעולם העליון, זי האט הנאה, איך רעד פון איר אזוי שיין, potentially, קען נישט וויסן וויפיל מענטשן גייען דאס הערן, און איך האב געפילט אזא הנאה אז איך קען עס צוריק געבן פאר איר. ווי, wow, איך פיל chills אין מיין body ממש. אז איך קען איר צוריק געבן די מתנה, אז זי האט מיך נישט אנגעשריגן, מיין טאטע האט מיך נישט אנגעשריגן. האסט אמאל גערעדט מיט איר וועגן דעם? איך האב עס געזאגט ביי איר לוויה, אז איך ווייס נישט ווי איך וואלט געווען ווען נישט איר חכמה. Just that one time? לאמיר נישט ענטפערן נאך. Enough for one one session. But איין מינוט, so ווען דו אטעמסט אריין, מאכסטו גרעסער די experience basically? פיל איך די experience שטערקער. איך פיל עס, איך בין present, איך בין present און איך זע בעולם העליון, נשמות זענען all over, זענען איבעראל, א נשמה איז נישט limited, און זי enjoy ט יעצט אז איך appreciate איר. אז זי געהאט דעם קאפ אויפן פלאץ, זי געהאט די הארץ אויפן פלאץ. ס'איז געווען מער הארץ, זי האט מיך געפילט, זי האט געפילט אז איך בין אין pain. So מיין טאטע גע'פועל'ט, מ'האט מיך צוריק אריינגענומען די נעקסטע טאג, און כ'בין צוריק געפארן, מ'האט מיך אבער געטוישט חדר, כ'בין שוין נישט צוריק צו דעם מלמד, מ'האט מיך געמאכט א גזירת גירוש, כ'בין געגאנגען צו די parallel, צו די נעקסטע קלאס, ס'איז געווען א permanent damage, ווייל כ'האב פארלוירן אלע מיינע חברים, ווייסט. כ'דענק איך בין געקומען אביסל שפעטער אין חדר, איך געדענק איך בין געשטאנען אונטער די steps און געדאווענט, איך האב אין מיין לעבן נאך פארדעם און נישט נאכדעם אזוי געוויינט ווי דעמאלטס, איך האב גערעדט צו מיר negative ווערטער, דו שוטה דו, פארוואס האסטו דאס געטון די meeting, ס'איז דאך געפארן גוט. כ'האב מיך אזוי אראפגעריסן און אזוי געוויינט אז די קישקעס האבן זיך מיר געדרייט, און דאס איז געבליבן אין מיר א זאך וואס כ'האב, ס'האט מיך געסטאפט פון וואקסן אין א געוויסע וועג, אזוי ווי כ'האב מורא געהאט צו ווערן public ווייל איך רוף שוין ווידער א meeting פאר איך בין קומען יעצט דא record ן איז מיר אויפגעקומען יענע מעשה, דו גייסט דיך expose ן. ס'הייסט א trigger בלייבט אויף אייביג. יא ווייל איך האב מיך שוין אזויפיל exposed, איך האב גערעדט אויף קול מבשר וואס טויזענטער מענטשן האבן געהערט, איך האב מיך געעפנט און גערעדט, אבער דאס איז א נעקסטע level, געבן פאר די אייבערשטער די פנים, איך טו עס נישט פאר מיר דאס, איך טו עס צו קענען ברענגען כבוד שמים. אז ס'זאל אז ס'זאל ברענגען וואס טייטש מ'זאל קענען רעדן פון נשמה, מ'זאל קענען רעדן פון גוף, מ'זאל קענען רעדן ווי זעמער אלע זעמער אלע איינס, גודל אהבה נעימה וחמדה, און און ווען פרעגסט די קשיא אזוי וואס וואס האסטו מיט כבוד שמים, איז די תירוץ אויף דעם איז, איך ענטפער אליין דעם תירוץ, אז יעדער האט מיט כבוד שמים, א גאנצן טאג זאגט מען יתגדל ויתקדש שמיה רבא, א גאנצן טאג זאגט מען דאס אז וואס אז ס'זאל זיין גרויס כבוד שמים, פארוואס? שטעל דיך פאר דיין טאטע איז גרויס, יא, און דיין טאטע, האסט דיך פשוט געמאכט א הערליכע פאדקעסט מיט אים, א שיינע recording, אה, ס'איז געווען אזוי נחת'דיג, ס'איז געווען אזוי נחת'דיג צו זען. וואס איז געווען די אטעם יעצט? וואו, ס'איז געווען אזוי לעכטיג, כ'האב געקוקט אביסל דערפון און ס'איז געווען wow, ס'איז געווען מורא'דיג זיס. איך האב געהערט פון אפאר מענטשן דאס, אז ס'איז געווען אזוי לעכטיג וויאזוי דו מיט דיין טאטע האבן פארברענגט. ס'איז ווייל אונז האבן געבויט א קשר צוזאמען א זייער raw און authentic, נישט, ס'איז א לעצטיגע זאך, ס'איז נישט געווען אלעמאל אזוי אין touch. כ'האב נישט זוכה געווען אלעמאל צו זיין זיין friend, כ'האב מיך געפילט אויסגעשפיגן לעבן אים, but לעצטנס האב איך זוכה געווען צו, איך האב געדאווענט אויף דעם, כ'האב עכט, כ'האב אים עכט נישט connected, און יעצט בין איך זוכה ווען איך רעד מיט אים, צו זען די טאטע שבו, נישט נישט די די, ער איז א ער איז א איינער פון די ערליכסטע אידן וואס איך קען, so איך פיל מיך ממש נישט באקוועם נעבן אים. יא, אבער ווי גרעסער דיין טאטע איז, דו ביסט א חלק פון אים. ווען איינער זאל אויסרימען דיין טאטן פילסטו גוט, פארוואס? ווייל די נעקסטע איז דו ביסט דו ביסט אויך גוט. So ווי גרעסער אונז זעען וואס דער אייבערשטער איז, און אונז כאפט מיר זיך אז אונז זעמיר זיינע קינדער, אונז זעמיר א חלק פון אים, אלץ בעסער פילן מיר אונז. So ווען א מענטש חס ושלום קוקט אן דעם אייבערשטן השם ישמרינו ווי ער זוכט פאר וועם צו געבן נאך א מחלה. א bogeyman מיט א גרויסע baseball bat. כ'האב עס נישט געוואלט ארויסזאגן אפילו. פילט ער נישט גוט פון זיך אויך נישט. ווייל א מענטש ווייסט אז דער אייבערשטער איז רחמים און חסד און אהבה און ארך אפיים, און איך בין דאך א חלק פון אים, so פארשטיי איך טאקע מיינע מידות ציען פארקערט, אבער איך ווייס מיין עכטע מיך איז גוט, איז לעכטיג, איז זיס און איינגענעם און בא'טעמ'ט, און איך וויל זיין מקושר צו אים. So יעדער, מען זאגט, so יא, ס'איז נישט דא, there's no, ס'איז נישט דא קיין שלעכטע יונגל, ס'איז דא א יונגל וואס איז שלעכט פאר אים. ס'איז נישט דא קיין שלעכטע יונגל. נישט דא אזא זאך א שלעכטע קינד. נו. יש ילד שרע לו, ס'איז דא א קינד וואס אים איז שלעכט. פאר אים איז נישט גוט. but ס'איז נישט דא א שלעכטע קינד. מ'קען גיין אויף דעם וועג, האט איינער געזאגט ס'איז נישט דא קיין שלעכטע מענטשן, ס'איז נאר דא פארווייטאגטע מענטשן. That's it. א פארווייטאגטע מענטש קען זיך אויפפירן שלעכט. אמת. זיינע מעשים, ווייל זיין עצם איז טוב. און מיר זעהן אפילו. און מיט אביסל אהבה קען מען פארלעשן דעם גאנצן זאך. אה, מיט אביסל אהבה איז א גאנצע פרשה פאר זיך. so מ'גייט אנקומען. יא. so ווי ביסטו געגאנגען וואוינען נאכן חתונה? אה, so so איך בין חדר, דארט האב איך האב איך געווארן אזוי limited. זייער אינטערעסאנטע זאך וואס מ'האט געפרעגט פריער און געוואר געווארן פון אהבת השם. so גראדע אין ישיבה קטנה אין סאטמאר איז געווען א איד ר' מיילעך לאנדא וואס האט פארגעלערנט חובת הלבבות מיט א מורא'דיגע פייער. ר' מיילעך לאנדא. און דו ביסט דו ביסט געווען ביים שיעור? יא יא, מ'איז געזיצן ביים שיעור. אבער נאכדעם, איך האב אנגעהויבן צו האבן א שטיקל פחד פון מיר אליין. נאך די מעשה פון די 11 יאר וואס איך האב אנגעווערטשאפט, האב איך אנגעהויבן צו מורא האבן פון מיר. אז דו קענסט דיך damage ן ווי קיינער קען נישט. יא! אז איך קען מיך אנמאכן מיט מיין מיט מיין צוקאכטקייט, מיט מיין fight ן פאר יושר און פאר אמת און פאר גוטסקייט, קען איך מיך לייגן אין דר'ערד אריין. יא. so וואס איז געשען אין ישיבה קטנה, ס'איז א אינגעלע צוגעקומען צו מיר, א בחור'ל, און זאגט מיר, ווייסט נפתלי, דו וועסט נאך פירן די ישיבה קטנה איין טאג. האסטו געזאגט נאר נישט דאס? איך האב נישט געזאגט, איך כאפט א ציטער. און וואס איז געשען יענע יאר? יענע יאר האט מען מיך געבעטן איך זאל זיין פורים רב, עס איז געווען אפאר הונדערט בחורים אין ישיבה קטנה, סאטמאר גייט אלעס אפאר הונדערטערס, אפאר טויזענטערס. און איך געדענק איך האב ווען מען מאכט חתונה איז אלעס טויזענטערס. איך האב געפירט טיש, ס'איז מיר אפילו ארויס פון זיכרון דאס, איך האב מיך עס דערמאנט לעצטנס, געפירט א הערליכע טיש, איך האב געזינגען די קרעטשניפער ניגונים. האסט מורא געהאט? גארנישט. אבער איך האב מיך מורא געהאט נאכדעם פון מיר אליין, איך האב געזאגט פאר מיין טאטן איך וויל ארויסגיין. פון ישיבה? פון ישיבה קטנה, קיינער האט מיר גארנישט געשטופט. איך האב מורא געהאט אז איך בין אנגעקומען צו א פלאץ וואו פון דא גייט זיין צרות. so בין איך געגאנגען א קליינע ישיבה וואס האט געהייסן מארגארעטן, ממש געהאט אפאר בחורים, צען פופצן בחורים, קליינע ישיבה'לע, פון פסח, איך האב געלערנט דארט פון פסח ביז סוכות. א safe zone. אבער איך וויל דיר זאגן וואס מיינט ווי דער אייבערשטער פירט א מענטש. דארט איז געווען א איד האט געהייסן ר' מאיר שמואל קליינמאן, וואס איז ליידער אוועק ביי זייער יונגערהייט, דער איד איז געווען א צוקאכטער עובד השם, א ליכטיגקייט, א גאנצן טאג האט ער געפלאמט, געוואקט, און ער האט פארגעלערנט ליקוטי אמרים תניא, חינוך קטן, און ער האט פארגעלערנט חובת הלבבות, אנגעהויבן גראד ביי שער אהבת השם, און somehow עס האט געמאכט א shift אין מיין הארץ, ער האט גערעדט זאכן וואס ממש די וועג וויאזוי ער האט עס איבערגעגעבן, אז אייביג געבליבן עפעס אזא תשוקה פאר מיר צו צו וועלן האבן אהבת השם און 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 וועלן פארשטיין חסידות טיפער. so קודם כל חובת הלבבות חוץ פון שער הבטחון האט ער נאך זאכן. so איך האב איך האב פארגעלערנט שער הבחינה, געמאכט א מבהיל'דיגע ארבעט וואס איז מ'קען קויפן היינט ביי קרן שמואל שיין, איך האב אויך א טעלעפאן line ווי מ'קען עס הערן שטיקלעך צען מינוט א טאג, איך האב פארגעלערנט שער הבחינה, שער עבודת אלקים, ווי גוט דער אייבערשטער איז. so אלעס רעדט ווי גוט? איך האב מיך איין טאג באמערקט, שוין מ'רעדט דא פון פון צוואנציג יאר צוריק, זיבעצן אכצן יאר צוריק, אז ס'איז דא איינער וואס אונז קומען פון אים, און ער האט אויפגעהאדעוועט קינדער, ער האט אויפגעהאדעוועט א גאנצע וועלט, און מיר האבן נישט קיין גוטע מיינונג אויף אים. שטעל דיך פאר, א טאטע ציט אויף א שטוב מיט קינדער, און די קינדער רעדן א גאנצן טאג אז ער איז נישט גוט. ס'האט מיר מורא'דיג וויי געטון. און גראב ארויסגעזאגט, כ'האב געפילט אז דער אייבערשטער האט נישט קיין גוטן נאמען. לאמיר זאגן plain, ס'האט מיר מורא'דיג וויי געטון. און דאס קומט פון דעם, פון דאס קומט פון דעם, פון וואו האב איך געהאט די ווייטאג, ווייל כ'האב געלערנט טויזענטער שעה'ן פון שיעורים פון רבי אביגדור מילער, וואס ער האט גערעדט ווי גוט דער אייבערשטער איז. און במילא פון דארט איז נולד געווארן די pain. האב איך מחליט געווען אז איך גיי אביסל מפרסם זיין אז דער אייבערשטער איז א גוטער, און שער הבחינה און חובת הלבבות איז די key. און די תורה צו א גוט לעבן, שוין דא מ'האט עס איבערגעטייטשט אויף אידיש פון רבי אביגדור, וואס איז ממש ס'גייט ווי hot cake, מענטשן לערנען עס, די תורה צו, כ'מיין די תורה צום לעבן, פון רבי אביגדור מילער אויף אידיש איבערגעארבעט שער הבחינה, איך האב אויסגעהערט פון רבי אביגדור מילער גאנץ חובת הלבבות, עס איז דא tapes פון רבי אביגדור מילער גאנץ חובת הלבבות, פון אנפאנג ביז סוף, פון דעקל צו דעקל, וואס ער האט פארגעלערנט צווישן מנחה מעריב פאר יארן, און איך האב עס אפגעקויפט, עס האט מיר גענומען פינף זעקס יאר דורכצולערנען, פארוואס? ווייל ס'איז ס'איז אזויפיל הייסע quality אז כ'האב געפילט ס'איז like ס'איז אזוי ס'איז אזוי overwhelming, אזוי ווי דו זאגסט ווען דו זעסט דיין טאטן איז איז אסאך מאל די אור די קדושה איז צו סאך, נישט געקענט פארנעמען אזוי, כ'פלעג מוזן נעמען breaks. און אזוי און נאכדעם האב איך דארט באקומען די געפיל פון פארלערנען חובת הלבבות. פון אים? יא, יא, איך געדענק איך בין געווען ביי רבי אביגדור'ס ציון, ער איז נפטר געווארן, איך בין נאך געווען ביי א שיעור ביי זיין לעבן. אה יא? יא, יא. ווי? אין פלעטבוש, אויף Ocean Parkway. ווייל איך האב discovered א מורא'דיגע זאך וואס דאס האט מיר געמאכט ברענגט א גרויסע הצלחה אין לערנען. אז ס'איז דא מענטשן וואס זענען visual, וואס קענען גוט ליינען, ס'איז דא מענטשן וואס זענען auditory, זיי קענען גוט הערן. ווען איך האב אנגעהויבן צו הערן רבי אביגדור'ס tapes, האב איך געזען, wow, ס'האט זיך מיר געעפנט א וועלט, אז איך בין auditory. פאר דעם דריק איך זיך גוט אויס אין רעדן, ווייל מענטשן וואס הערן גוט קענען בעסער, קענען זיך גוט אויסדרוקן אין רעדן. אמת. מענטשן וואס זענען visual, אסאך מאל דארפן זיי רעדן אין pictures. ס'איז נישט קיין סתירה, ס'איז דא מענטשן וואס האבן ביידע, האבן אלע דריי, ס'איז דא דריי נקודות, ס'איז דא audio, visual, kinesthetic. Audio מיינט צו זאגן מענטשן וואס הערן, זייער primary information take in, די ערשטע איז הערן און רעדן, רעדן רוב מענטשן זענען די מיטלסטע, נאר מענטשן וואס זיי זעען אלעס אין pictures. איך. יא, דאס איז מורא'דיג גראדע. Only pictures, וועגן דעם ר' אלי' איז איז מצליח מיט די גמרא, ווייל ווייל ער ווייזט pictures. אה, pictures. דאס איז זיין זיין key. But איך גלייב אז פאדקעסט איז מצליח וועגן די אלע auditory מענטשן. Auditory, יא. און נאכדעם איז דא kinesthetic מענטשן, דאס מיינט צו זאגן ער מוז יעדע זאך פילן. Oh wow. איז די מענטשן וואס זיי זעען pictures און זיי מוזן אויכעט פילן, טאמער האט ער נישט די auditory כוחות ברענגען זיך ברענגען זיך זייער שווער ארויס, ווייל ער זעהט עס און ער פילט עס אבער ער האט נישט קיין ווערטער פאר דעם picture און פאר די הרגש. So מענטשן וואס האבן א גוטע גוטע visual און זיי האבן א גוטע מויל איז מורא'דיג ווייל זיי קענען פארציילן מעשות ווייל ער זעהט עס. די מענטשן אבער וואס האבן די ביידע אין די מיטן און די רעדן איז די לעצטע, די מוטשענען זיך אביסל. וואס קענען זיין גאר טיפע מענטשן ווייל זיי זעהן און זיי פילן. וואס זיי קענען זיך אויסדרוקן שרייבעדיג, ס'מאכט sense? קען זיין זיי קענען בעסער שרייבן. איך קען צוויי מענטשן וואס פון אינדרויסן זעען זיי אויס כאילו זיי האבן נישט קיין שכל, ממש. זיי זעען אויס slow, 'cause they're not communicating בכלל. But ווען זיי שרייבן א אימעיל זעען זיי אויס די פראפעסאר פון הארווארד. נאך פאר AI. יא, so I don't know how like ס'דא מענטשן, ס'איז unbelievable. יא, ווייל ער קען זיך צאמנעמען, ער קען זיך בעסער אויסדרוקן. יא, כ'האב אזא משפחה דאס, unbelievable. So, ווי ביסטו געגאנגען נאכן חתונה? געגאנגען נאכן חתונה בין איך געגאנגען אין כולל, איך האב געלערנט אפאר יאר אין כולל, און איך האב אנגעהויבן, איך בין געווען עפעס זייער געדרוקט אין פרנסה, און איך געדענק איך האב אראפגעלייגט דעם קאפ, איך האב גערעדט צום אייבערשטן, איך האב אים געבעטן. אין כולל? אין כולל. און. וואס האסטו געזאגט? איך האב געבעטן דעם אייבערשטן איך דארף פרנסה, איך דארף ער זאל מיר שיקן עפעס. און איך געב א שטיי אויף און איך טראכט wow אפשר קען איך tutor ן, אפשר קען איך לערנען מיט א אינגל. און ממש איך האב גערעדט צו איינעם און גראד האב איך באקומען א אינגל. נאכדעם האב איך באקומען נאך א אינגל, איך האב גע tutor ט. ס'איז שוין דעמאלטס געווען profitable? יא, ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינט, but איך מיין ס'איז געווען די expenses זענען געווען אויך קלענער. יא. איך האב געוואוינט אין projects, so ווייסט וואס דו מיינסט projects? איך ווייס, די גרויסע buildings מיט קליינע לעכער. יא, מ'האט געצאלט pennies, יא, מ'האט טאקע נישט געהאט קיין גרויסע דירה, אבער מ'האט נאכנישט געצאלט. So, ס'איז געווען זייער גוט געווען, און כ'האב געפילט איך האב א תענוג אין דעם. דארט האט זיך אנגעהויבן עכט מיין coaching. פון וואס? פון די איבערגעבן חלק? פון איבערגעבן. כ'האב געפילט אז איך, דארט האט זיך אנגעהויבן צו develop ן מיין, מיין, מיין איבערגעבן. So האב איך באקומען נאך, כ'האב געהאט אפילו א ברודער וואס האט מיר געברענגט זיין אינגל צו לערנען. כ'האב געזען מ'גלייבט אין מיר, אז אזוי ווי אז איך קען איבערגעבן. כ'האב טאקע אנגעהויבן צו בעסער מסביר זיין שפעטער, ממש גאר יונג, ביי 23 בין איך געווארן א מגיד שיעור. ווי אין א ישיבה? יא, און עס איז געווען אין בורשטין בין איך געווען א מגיד שיעור פאר דרייצן יעריגע בחורים, שפעטער בין איך געגאנגען אין סאמבאטעל בין איך געווען פאר גרעסערע בחורים. און האסט געהאט די זעלבע feeling ווי private tutoring אדער? Private האב איך בעסער ליב געהאט. ווייל ס'איז מער אויפטון. איך האב געפילט אזוי ווי איך קען connect ן, איך קען איבערגעבן. ס'איז ווייניגער commercial. יא, און שפעטער האב איך אנגעהויבן אביסל צו טון sales. פארוואס? וואס האסטו פארקויפט? איך האב געפילט אזוי, אה, איך האב פארגעסן, איך האב אויסגעלאזט א גאנצע segment. שפעטער בין איך געווארן א מלמד. איך בין אוועקגעגאנגען ווייל איך האב געטון, איך האב אויפגעשטעלט א מוסד. אינצווישן, פון די ווען איך בין געווארן א מגיד שיעור, בין איך געווארן נאכדעם אויס מגיד שיעור. איך האב געוואלט עפענען א אייגענע מוסד, וואו איך האב געפילט אז מען קען לערנען טיפער און בעסער. און איך האב אנגעהויבן, זאגט איך, געמאכט א כולל מיט בחורים, א גאנצע, איך האב געקלערט צו נעמען א ראש ישיבה וואס איז א זייער א powerful מענטש וואס קען אויסלערנען תורה. למעשה, נישט געווען קיין income, ס'איז געווען מורא'דיג שווער צו fundraise ן ווייל איך בין אריינגעגאנגען מיט א מורא'דיגע פייער, ס'איז געווען איינע פון מיינע גרויסע challenges, איך בין אריין מיט א מורא'דיגע פייער אין די fundraising, אבער בעצם האב איך נישט ליב צו בעטן קיין געלט פון מענטשן. So בין איך אריין אין חובות פון דעם. So שפעטער האב איך געפילט אזוי ווי איך דארף, איך האב צוגעמאכט די פלאץ, און איך האב גענומען א part time job א מלמדות פון יונגערע קינדער, און נאכמיטאג האב איך נאך געקענט ווי מ'זאגט זאמלען געלט צו קענען אפצאלן די חובות. ס'איז געווען זייער זייער א שווערע תקופה אבער ס'האט מיך זייער זייער געבויט, ס'האט מיך אויס געוויזן מיינע sales skills. ווען איך בין געגאנגען fundraise ן, איך האב נישט ליב געהאט צו בעטן מענטשן, איך האב זייער ליב געהאט צו connect ן. און איך האב געזען אינטערעסאנטע זאך, איך האב געהאט הסכמות, ווען איך בין אריינגעקומען אין א גוטע mood, אבער דאס האב איך אליין געמוזט זיך אויסלערנען, אבער אריינקומען אין א גוטע mood, האבן מענטשן געגעבן געלט, קיינער האט נישט געדארפט קיין צעטל, ווען איך בין געווען אין א שלעכטע mood האט געהאלפן מיין צעטל, גארנישט געהאלפן, ס'האט גארנישט געהאלפן. יא, it's a big life lesson. אבער כ'האב, ווי שווער ס'איז געווען, ממש גיהנום, גיהנום. ממש כ'האב געבעטן אסאך מאל ביי א טיר אז דער איד זאל נישט עפענען. Wow. געשטאנען דער ווייל כ'האב מיך אזוי געשעמט. אבער איך האב עס געמוזט טון ווייל איך בין אריינגעקראכן אין א ענין. איך האב אנגעהויבן מיט א power, מיט א רצון. אבער ס'האט מיך אסאך געלערנט. So איין מינוט, ווען די אייבערשטער גיבט די רצון פאר איינעם, יא, די רצון קומט דאך פון די אייבערשטער. אוודאי אזוי. און די אייבערשטער וויל דאס זאל געשען. אוודאי אזוי. פארוואס sometimes it fails? ווייל ס'גייט מען גרייט דיך אן פאר א גרעסערע זאך. אלע זאכן וואס איך טו יעצט איז, אלע מיינע זאכן וואס איך טו יעצט איז פון אלע מיינע דורכפאלס. Wow, so די failure איז א תכלית? די failure, טאמער פאלסט. ס'דא א סיבה פאר די failure? מען דארף האבן די failure? ס'איז, איך וואלט נישט גערופן, אפשר טוישט מען די נאמען פון failure צו challenges. ס'איז בכלל נישט קיין failure. אהא, so די challenge פון פארמאכן די ישיבה איז געווען א challenge וואס האט געהאט א תכלית. כ'האב עס נישט אנגעקוקט פאר א failure, כ'האב עס אנגעקוקט פאר זייער א שווערע זאך. כ'האב נישט אנגעקוקט גראדע ווי כ'האב גע fail ט. כ'האב געפילט אזוי ווי. ביסט אריין אין חובות? יא, יא, כ'האב נישט געפילט אז כ'האב גע fail ט, ווייל כ'האב געפילט, היינט צו טאג ווען איך קוק צוריק דערצו, פיל איך אז כ'האב איינגעצאלט פאר אלעם וואס איך האב און וואס איך טו, אז כ'האב שוין טויזנטער מענטשן געהאלפן מיט מיינע שיעורים. Wow. So ס'איז א קלייניקייט וואס כ'האב באצאלט פאר דעם. Wow. א קלייניקייט, ממש א קלייניקייט, ס'איז אזוי ווי כ'האב באצאלט א penny פאר א מיליאן. כ'גיי דיר, so אונז זענען ממשיך, דו האסט געהאט א ישיבה בשטין, נישט בשטין, האסט געמאכט א אייגענע ישיבה? יא, כ'האב געמאכט א אייגענע ישיבה. האסט באצאלט די דאס? יא, איך האב געמוזט, איך האב געמוזט ארויסגיין, כ'האב עס נישט געקענט afford ן, און ממילא בין איך געווארן א מלמד. ווען איך בין געווארן א מלמד האב איך געפילט אזוי ווי, נאכדעם וואס כ'האב געענדיגט די חלק באצאלן די חובות, האב איך געפילט אזוי ווי איך קען טון מער ווי מלמדות. אבער כ'האב געזאגט דעמאלטס אזוי. אבער מלמד קומט מיט א מורא'דיגע סיפוק, ניין? כ'האב געהאט סיפוק דערפון, but כ'האב געפילט אז מ'צאלט נישט דערפאר. Okay. כ'האב געפילט איך בין זייער זייער גוט, כ'בין געווען די בעסטע מלמד. ווילסט לאכן איך בין געווען א מלמד אויך אין בעלזא חדר, נאר פאר א האלבע יאר, כ'האב I loved it. יא און איך געדענק א אינטערעסאנטע זאך, ווי איך בין געווארן אנגעצינדן, אז ס'איז געקומען א יונגל האט אויפגעהויבן א מעסער, און די מאמע איז געקומען, און זי האט געזאגט איך ווייס נישט וואס וועט זיין מיט אים, ער וואקסט א רוצח. אוי וויי. און איך האב געזאגט פאר די מאמע ער ווייסט נישט וואס א מעסער איז, ער ווייסט נישט וואס רציחה איז. די הרגשה טובה וואס איך האב געהאט אז איך האב געראטעוועט דעם יונגל אז מען זאל אים נישט אנקוקן ווי א רוצח, כ'האב געפילט אזא מין תענוג אז כ'האב געראטעוועט א יונגל אז מען זאל אים נישט אנקוקן ווי א רוצח, מען זאל כאפן אז. ביסט אנגעקומען די right time, ווייל א מינוט פארדעם א מינוט נאכדעם לאזט אים מיינען אז ער איז א רוצח, איז ער וואלט ער טאקע געווארן איינס. יא, וואלט ער געווארן, מען קוקט אים אן, מען סטעמפלט אים אפ. האב איך אנגעהויבן צו כאפן, דאס איז געווען די סוף פון מיין מלמדות, איך האב אנגעהויבן צו פילן אז איך האב תענוג צו ראטעווען אידישע קינדער. אז איך קען ראטעווען א יונגל, און איך האב דעמאלטס אין חדר געהערט אויך א tape פון ר' הערשל פריד, ער איז געווען דער מנהל פון חוש, און ער גערעדט שיעורים אויף חינוך, זייער זייער גוטע שיעורים, און איך האב אנגעהויבן צו פילן איך וויל טון מער, און אין דאנק פון מיין מאמע וואס זי פלעגט גיין אין אשל אברהם אין וויליאמסבורג איז דא א old age home, ס'איז נאך ביז היינט? נאך היינט, היינט האט עס אפשר א אנדערע נאמען, איך געדענק נישט די נאמען, אונז געדענקט נאך די אשל אברהם אויף העיווארד corner בעדפארד, מיין מאמע פלעגט אלץ גיין פיטערן קראנקע, so איך בין געווארן עלטער איז קינדער ווילן מאכן נאך די עלטערן, סיי מיט די גוטע זאכן סיי מיט די נישט גוטע זאכן, אז איך האב געזען מיין מאמע גייט פיטערן בין איך אויך געגאנגען, דארט האב איך געטראפן א איד וואס איז א גאון עולם, א גאון עולם, איך האב געמאכט א חברותא מיט אים, איך האב דורכגעלערנט מיט אים גאנצעטע מקצועות, און ער האט אויך געקענט זייער אסאך פון וועלטליכע זאכן. ער איז אויך געקומען אלס volunteer? ער איז געקומען volunteer ן דארט. וויאזוי האט ער געהייסן? ער האט געהייסן רבי שמואל קאהן. קענט גאנץ שס, גאנץ משניות, און געלאפט צו לערנען. איך האב מורא'דיג הנאה געהאט צו שמועסן מיט אים. ער האט מיר געזאגט זאכן, און ער האט אויך געקענט אלע חכמות העולם. ער האט געהאט גענוג צייט, און ער האט זייער ליב געהאט חכמה. ער האט ליב געהאט א איד מורא'דיג שטארק, ליב געהאט חסד, געפלעגט פיטערן. און ס'דא נאך א איד רבי יודל ליכטענשטיין דער שרף בית הסוהר וואס ער לייזט אויס אידן, ער איז אויך געווען זייער נאנט מיט אים. ער איז אויך, רבי יודל ליכטענשטיין דרייט זיך אויך אין אשל געהאלפן אידן, כ'ווייס נישט היינט, מיינע יארן צוריק, געדענק נאך ווען ס'איז געווען אמאל א blizzard, ninety six מיין איך איז עס געווען, האב איך געלערנט מיט רבי שמואל קאהן פון ניין צופרי ביז ניין ביינאכט, ס'איז געווען די איינציגסטע מאל אין מיין לעבן וואס איך האב געלערנט 12 שעה אין א צי. Wow! ס'איז געווען אזוי גוט. כ'האב אפילו נישט געוואוסט אז דאס מיינט א מתמיד, ווייל כ'האב אזוי enjoyed די לערנען, כ'מיינט אז די מתמיד מיינט נאר אז מ'פלאגט זיך. אוי געוואלד. So דער איד, אבער כ'האב אים געזאגט אזוי ווי איך פיל איך קען טון עפעס מער, איך זע מלומדות איז זייער פיין, איך זייער גוט, אבער איך וויל איך וויל פארדינען מער געלט און איך וויל נוצן מער מיינע כוחות. האט ער מיך געפרעגט וואס ווילסטו טון? זאג איך אים איך פיל איך בין זייער א גוטע salesman, א זאך אין וואס איך גלייב, איך בין נישט קיין פאלשע salesman, א זאך אין וואס איך גלייב קען איך גוט איבערגעבן. און וואס איז עס געווען? איך ווייס נאכנישט, איך האב נישט געוואוסט. Okay. So זאגט ער מיר, האט ער מיר אנגעהויבן אויסצולערנען סודות וויאזוי צו טון sales, און בכלל אז די מח פון א מענטש איז א מורא'דיג קאמפיוטער, וואס מ'דארף עס וויסן וויאזוי צו לערנען, מ'דארף האבן א, אלעס האט א manual, יעדע קאמפיוטער האט א manual, און די מח וואס איז די most complicated קאמפיוטער ווייסט מען נישט וויאזוי צו נוצן. ס'טייטש אז מ'דארף טראכטן גוט, אז מ'רעדט צו זיך גוט ווערסטו פרייליך, אז מ'רעדט, אז דו רעדסט צו דיך גוט. צינדט זיך אן דיין לעכטיגקייט, אזוי imagine דיך א dim lighting, ווען דו זאגסט דיר, יא איך וועל מיך אן עצה געבן, דער אייבערשטער וועט העלפן, ס'איז גוט זיין, איך וועל מיך, מיר טרעפן א וועג, מ'וועט שוין, דער אייבערשטער וועט שוין שיקן א ישועה, ס'גייט זיין גוט, so אפילו דו גלייבסט עס נישט? ווארט א רגע, ס'ווערט, מיר רעדן פון דעם, ווערט דער לעכטיג אין מח. טאמער הייבסטו אן זאגן ס'טויג נישט און ס'גייט נישט, ווערט טונקל אין מח, אזוי ווי א dim lighting, דו רוקסט עס ארויף, יא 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 כי בקע השם צור עולמים, ווען דו זאגסט יא, בויט זיך וועלטן, אז דו זאגסט ניין, לעשט זיך עס אויס. איך פארציילן, דו פרעגסט מיך, אפילו מען גלייבט עס נישט, יא? דו זאגסט יעצט א מורא'דיגע powerful tool. איך וויל דיר זאגן, איך וויל איבערגעבן א tool וואס איינער האט מיך דערמאנט פון מיינע success שיעורים, וואס ער האט מיך דערמאנט דערפון, וואס ער האט עס געלערנט יארן צוריק און איך האב שוין פארגעסן, זייער אסאך עצות וואס איך געב, פארגעס איך אליין. כ'האב עס אויך געהאט. די תלמידים דערמאנען מיך. יא. פאר דעם דארף מען מאכן תלמידים. ס'איז דא, יא, שלח לחמך על פני המים, שיק ארויס דעם לאך ס'זאל אנקומען, יא? יא יא. סאו ס'איז דא א עצה. האסטו א פראבלעם און דו טראכסט אז ס'איז זיכער דא א עצה פאר דעם, דו גלייבסט עס נאכנישט, און דו זאגסט פאר דיר אליין ס'איז זיכער דא א וועג, ס'איז זיכער דא א וועג, ס'איז זיכער דא א וועג, און ס'עפנט זיך אויף, ס'ווערט א לעכטיג, ס'ווערט א וועג. ס'ווערט א לעכטיג, איך פארדענק איך האב געמאכט א, איך פארצייל אייביג די מעשה, איך האב געמאכט א אייניקל א ברית אין מאנסי, מיין איידעם האט געהאט חשק עס צו מאכן אין מאנסי, איך האב אויך געהאט חשק, און ס'איז געווען צוויי טאג פאר סוכות, ווי טרעפט מען א דירה מיט א שטוב מיט קינדער, מיט א געבויטע סוכה, איך טראכט צו מיר ס'איז זיכער דא א וועג, אה איך ווייס ווי ווען וואס. כ'זעץ מיך אראפ אויפן couch, איך הייב אן חזר'ן, ס'איז זיכער דא א וועג, און מ'אטעמט אריין, ס'איז זיכער דא א וועג. אינמיטן דערמאן איך מיך, ס'הייסט זיך מיין רב ווי איך דאווען, איך דאווען אין ביקסאד, זיינע קינדער אלע וואוינען אין מאנסי, ער האט דאך אפאר טיכטיגע קינדער, אנשי חסד, איך גיי אים אנקאלן, איך call אן דעם רב, ווער פון אייערע קינדער איז אביסל אזא כלל טוער, געבט ער מיר א נאמען, איך call אים אן, זאגט ער קודם כל איך האב צוויי שטיבער ס'געווען בין הזמנים, איך האב צוויי שטיבער וואס האט אכט בעטן וואס דארט וואוינען בחורים א גאנצע יאר יעצט איז בין הזמנים קענסטו האבן קודם די צוויי שטיבער. נאכדעם זאגט ער וועל איך ארויס לייגן א צעטל פאר דיר אין בית מדרש, ביז אפאר שעה בין איך געגאנגען קוקן א דירה, זעמיר געווען דארט אויף סוכות, כמה וכמה זאכן וואס איך זאג מיר ס'איז זיכער דא א וועג, ס'איז זיכער דא א וועג, דו זאגסט נישט ניין דו זאגסט יא יא יא, ס'עפנט זיך אויף, איך געדענק איך האב געדארפט אריבער שיקן געלט פאר מיין קינדער פאר ארץ ישראל פאר ס'איז געווען די Zelle די Quick Pays, יארן צוריק, און איך טראכט וויאזוי ווען ער דארף געלט וויאזוי שיק איך געלט? איך שטיי אויפן corner איך דענק ווי איך בין געשטאנען, איך טראכט צו מיר ס'איז זיכער דא עפעס א וועג, ס'איז זיכער דא א וועג, ס'איז זיכער דא א וועג, מיטן דערמאן איך מיך, איך האב א איד א ידיד וואס ארץ ישראל'דיגע אידן קומען כסדר אריין צו אים טוישן טשעקס, איך גיי אריין צו אים און איך זאג אים, האסט אפשר א וועג וויאזוי, איך זעה דו טרעפסט ארץ ישראל'דיגע אידן, זאגט ער מיר ווייסטו וואס, איך האלט אין איין איבערווייזן געלט, דו געסט מיר געלט דא, קענסט עס האבן ביינאכט דארט. ס'איז זיכער דא א וועג, איך בין אריינגעגאנגען צו אים, ס'האט זיך געענדיגט די פראבלעם. ווען איך האב געדארפט, ווען מיין זון האט געדארפט געלט, בין איך אריינגעגאנגען אין זיין store, איך האב אים איבערגעלאזט געלט, האט אויפגעפיקט אין ארץ ישראל, אין ירושלים. so, ס'איז א מורא'דיגע idea, איך האב א תלמיד, זאגט ער מיר, איך נוץ עס נאך היינט, איך האב שוין פארגעסן דערפון זיבן אכט יאר. און ער האט מיך דערמאנט די מעשה, האב איך עס אנגעהויבן צו טון פאר נאך אפאר וואכן, איך האב שוין ווידער פארגעסן, יעצט האב איך מיך עס דערמאנט. Wow, ס'איז זיכער דא א וועג. ס'איז זיכער דא א וועג. אה. ס'גלוסט זיך צו מאכן אזא שטיקל, אזא שטיקל שוין יעצט דא, הא? ווילסט זינגען, ווילסט זינגען א ניגון? וועלכע ניגון האט מען אנגעהויבן דארט? די בעל שם'ס ניגון. אה, as soon as דו האסט אנגעהויבן יענע ניגון האב איך אנגעהויבן וויינען ווי א baby. Wow. ס'איז דא א certain מציאות פון פנימיות וואס וויפיל מען רעדט פון דעם, you don't experience it on a daily basis, ווען דו לויפסט אין דיין בית מדרש כאפן דיין מנין און כאפן דיין חברותא און כאפן דיין ביזנעס meeting און כאפן דיין, especially אין ברוקלין, מען לעבט מיט די נשמה אין די האנט. יא. so די ווארט איז אז אונז זענען פארטריבן געווארן פון גן עדן. אדם הראשון האט דאך געוואלט האט דאך געוואלט זיין גאט, יא. מ'האט אים איבערגערעדט. מ'האט אים איבערגערעדט, יא, so, יא. נורא עלילה על בני אדם, שטייט דאך שוין די מדרש זאגט אז ס'איז געווען די פלאן איז געווען אזוי. יא. קיינער ווייסט נישט צו ס'איז plan A צו plan B. איך געדענק ווען איך בין געווען ביי רבי אביגדור, און ער האט געזאגט אז דער אייבערשטער האט געהאט א פלאן אז די אידן זאלן בלייבן אין מדבר פערציג יאר. איך בין געווען אינגאנצן צוויי מאל, איך האב מיך געזעצט, יענע מאל ווען איך בין געווען די צווייטע מאל האב איך מיך געזעצט אין front און בין געקומען פרי ווייל איך האב געוואוסט ער ווערט עלטער, איך האב אזויפיל געהערט זיינע שיעורים אויף tape האב איך געוואלט זיצן דארט, און ער זאגט אז דער אייבערשטער האט געוואלט אז אידן זאלן בלייבן אין מדבר פערציג יאר, און איך קוק אים אן, איך פרעג אים מיט די אויגן, וואס איז מיט בחירה? און ער זאגט, און some people are going to ask, און וואס איז מיט בחירה? איך האב געפילט אזא connection. די מענטשן פרעגן וואס איז מיט די בחירה, ס'איז א different subject. איי איי איי, האט דיך אמאל פארענטפערט די subject? כ'האב עס געזען אין זיינע ספרים וויאזוי ס'גייט, צו ידיעה און בחירה, ס'איז א שווערע נושא. ס'איז בעצם אין די רצון. בחירה איז נאר אין די רצון. so, נאך א זאך, לאמיר צוריקגיין ווען דו פרעגסט ווער איך בין, מ'קען עכט נאר וויסן, כ'האב עס פארגעסן פריער צו זאגן, קענסט וויסן וואס דו ווילסט, קענסט נישט אפילו נישט וויסן וואס דו, ווען דו ווייסט וואס דו ווילסט, וואס ווילסטו? וואס זענען דיינע רצוניות? און וואס איז דיינע, און אסאך מאל א מענטש פרעגט, און דאס האב איך די ערשטע שיעור פון מיינע success שיעורים, וואס איך זאג דארט, איך האב א גאנצע סעריע פון success הייבסט אן מיט די רצון. הייב איך אן קודם מיט וואס ווילסטו, אבער וויאזוי ווייסטו וואס דו ווילסט? okay. קענסט וויסן, קענסט וויסן וואס דו שעצט. יא. וועם דו קוקסט ארויף, וואס דו קוקסט ארויף, דארט קענסטו וויסן וואס דו ווילסט. אסאך מאל ווייסט א מענטש נישט וואס זיין רצון איז. כ'בין געזיצן אמאל מיט א איד, אזא פיינע איד, כ'בין געזיצן, ער האט נישט געהאלטן פון זיך, האט זיך כסדר אראפגעקלאפט. זאג איך אים, דו ווילסט, טוסט דיך אזויפיל, לאמיך די point, ווילסט דיך אזויפיל גוטע זאכן, וויל, מיין איך דען עכט? מיין רצון איז דען עכט? איך וויל דאך זיין א גוטע איד, אבער איך מיין עס נישט צום אייבערשטן אמת'דיג. זאג איך אים, וואלסט עס געוואלט מיינען אמת'דיג? זאגט ער, יא. זאג איך אים, דאס איז עס. און פון וואו האב איך גענומען די עצה? פון מיר. ווייל איך פרעג זיך אויך אייביג, מיין איך אמת'דיג כבוד שמים? מיין איך אמת'דיג צו העלפן? כ'האב דען געוואלט עס מיינען אמת'דיג? It's good enough. יא, אפילו א רצון די רצון. ווייסט ווען די גייסט, און רצון די רצון, ווייסט דו וואלסט ווען געוואלט וועלן, עסט אנקומען צום סוף, פארוואס? ווייל באמת איז אז אונז זעמער טוב. דאס די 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 מחיצה איז די גשמיות פארשטעלט. יא, יא, פארוואס אזוי common ביי אונז אז מענטשן זענען אראפגעקלאפט ביי זיך, קלאפן זיך אליין אראפ? ס'קומט פון די זעלבע יסוד וואס אונז האבן פריער גערעדט, וואס מ'זאגט דיר אז דו ביסט געבוירן perfect און דו מאכסט נאר קאליע. ווען מען זאגט רבי ס'איז א פרא אדם אזוי ווי אדם וואס איז שלמה המלך האט געזאגט אז עיר פרא אדם יולד אז א מענטש ווערט געבוירט animalistic אין א וועג דא פאר ס'ווערט התגלות הנשמה פארשטייסטו יא ס'איז נארמאל אז איך האב שווערע שווערע מידות ס'איז נארמאל אז איך בין selfish און ס'איז נארמאל אז איך בין jealous און מען דארף זוכן עצות אבער מיין נשמה וויל עכט נישט דאס מיין נשמה וויל יעדער זאל זיין רייך און יעדער זאל זיין גוט יעדער זאל האבן גוטע קינדער יעדער זאל הנאה האבן. האסט מיר פארענטפערט יעצט א קשיא וואס אונז האבן אין שטיבל, ס'איז דא איינער ביי אונז וואס האט זייער גוטע קינדער, און ער איז נישט די, ווייסט נישט די גרויסע למדן, נישט קיין גרויסע מתמיד, איז so ווען מ'פרעגט אים, איך האב גארנישט, איך מיין איך מיין ער האט בכלל נישט קאלע געמאכט, ער האט זיך בכלל נישט אריינגעשטעלט, ער האט לכתחילה נישט געהאט א הוה אמינא אז ער איז א מחנך אדער something, so ער זאגט נישט פאר, ער לאזט זיינע קינדער וואקסן, ער מאכט נישט קאלע. Right, so ס'איז גוט אז דו רעדסט פון דעם, ווייל איך בין זייער passionate און איך האב א מורא'דיגע פייער, און איך זאג פאר מענטשן, קענסט מיך אויפוועקן אינמיטן די נאכט אויב דו פילסט אז דו האלטסט נישט פון דיין קינד. דאס איז אן emergency call. Emergency call. איך האב געהאט א איד, א גרויסע, א גרויסע, ער איז אליין, ער איז אליין א עובד השם און א קלוגע איד און א מענטש וואס געבט עצות פאר אנדערע מענטשן. ער איז אריינגעקומען צו מיר, זאגט ער, איך האב א שטוב מיט זיבן קינדער, און איך בין אנגעהויבן אויסצורעכענען אז ער האפט פון איינעם וועט ער זען א משהו נחת, דער איז on the spectrum און דער איז דאס און דער איז דאס, ער געהאט אויף יעדן א נאמען. מיין הארץ האט געבלוטיגט. איך האב געזאגט לאמיר אונז מאכן פינף sessions און לאמיר זען ווי מען גייט האלטן. נאך דריי sessions דורכגעגאנגען וואסערע values האלטסטו ווילסטו זען אין דיין קינד? וואס איז די outcome וואס דו ווילסט זען אין אים? פארגעס אלע נעמען אלע labels, וואס שעצטו און וואס ביסטו מחשיב? וויאזוי לעבסטו מיט די values, וואס די זאכן, דו טוסט חסד, דו האלטסט פון תפילה, דו טוסט תפילה, דו האלטסט פון לערנען, דו לערנסט, דו האלטסט פון מעביר זיין על מדותיו, דו טוסט עס, וואס זעסטו אין די קינדער פון דעם? און נאכן פיפטן מאל, ס'האט זיך געטוישט די numbers, כ'האב געמאכט, יעצט לאמיר דורכגיין נאמען ביי נאמען, פון איינס ביז צען, wow, דער האט באקומען א ניינער, הערליך שיין, אכט, צען, 12, ס'איז געגאנגען די numbers, און דער איד האט מיר געבעטן א טובה, אז איך זאל אים, זיין זון איז אוועק געפארן וואוינען אין א אנדערע לאנד, מיר געבעטן א טובה, איינע פון מיינע expertise איז צו העלפן מענטשן מופן, איך פארשטיי זייער גוט וואס מיינט אז א מענטש מופט פון איין פלאץ צום צווייטן, אז מען נעמט אזוי ווי א בוים וואס מען פלאנצט איבער, זאגט ער מיר געב געב אים אפאר ווערטער, א חתן, און איך האב גערעדט צו אים, און דער חתן איז געווען איינער פון די הויפט פראבלעמען אויף די list ווען איך האב גערעדט אפאר יאר צוריק פון אים, ער איז געווען אזוי לעכטיג, אזוי מין לעכטיג, זאג איך אים, וואס זאגסטו צו דיין זון? דער איז א עובד השם דער דער ידיד מיינער. זאגט ער מיר איך שעם מיך דעם קוקן דעם אייבערשטן אין פנים וויאזוי איך האב אים אנגעקוקט. איז דאך אזוי לעכטיג, איז דאך אזוי זיס. So אסאך מאל די secret פון חינוך, און איך בין זייער passionate פון געבן, העלפן מענטשן מחנך זיין זייערע קינדער. ביז איך האב נישט חתונה געמאכט קיין יונגסטע קינד האב איך עס נישט געוואלט טון. ווייל איך האב געהאט מיין אייגענע path, איך האב געהאט מיין אייגענע וועג פון חינוך. מיין וועג פון חינוך איז געווען צוויי זאכן, ואהבת לרעך כמוך, וואס איך האב נישט ליב געהאט מען זאל טון פאר מיר, מה דעלך סני לחברך תעביד, איך געדענק זייער גוט מיינע קינדערישע יארן, וואס איך האב נישט ליב געהאט אז מען טוט פאר מיר זאל איך נישט טון פאר זיי. ס'דא מענטשן וואס מאכן די פארקערט, זיי האבן געכאפט פעטש, זיי וועלן נישט זיין ווי די טאטע, און זיי גייען זיי געבן פעטש, cause they don't know something else. יא, איך, איך, אבער ס'דא מענטשן וואס טוען damage מיט דעם וואס זיי טוען פארקערט, זיי געבן גארנישט קיין פעטש. אהא. ווייל זיי טוען די opposite און זיי damage ן אויך. Right. מ'דארף טון וואס איז ריכטיג, ס'איז נישט שווער קיין צו reaction. balance ן. יא, זייער שווער. סאו די. רוב מענטשן איז reaction. Right, so מה דעלך סני לחברך תעביד און נאך א זאך וואס האט מיר, וואס וואס איך פיל אז ס'האט מיר געהאלפן, וואס איך פיל אזוי ווי, אז איך פיל איך האב הנאה פון מיינע קינדער ברוך השם, אז קודם כל איך האב געהאט א goal וואס איך האב געוואלט, אזוי ווי איך זאג א יעדע מענטש אין מיינע success שיעורים זאג איך וויאזוי מ'זאל מאכן goals, איך האב געמאכט מיך אראפגעזעצט און געמאכט א goal וואסערע קינדער וויל איך האבן? וואסערע? וועלכע עידזש האסטו געטראכט איך דארף מאכן א goal וועלכע קינדער איך וויל האבן? יא, ס'איז געווען מסתמא דרייסיג יאר צוריק. איך האב מיך אראפגעזעצט, דעמאלטס ווען איך האב געלערנט די חכמת החיים פון מיין ידיד, ר' שמואל קאהן, און ער האט געזאגט אז מענטשנ'ס מח ארבעט אז דו דארפסט מאכן א ציל. ווי ווילסטו אנקומען? So וואסערע קינדער ווילסטו האבן? אוודאי תפילה, אבער אבער וואס גייסטו טון? So קודם כל ווייס איך אז איך וויל זיין, די ערשטע זאך האב איך אראפגעשריבן, איך וויל זיין זיין זייער גוטע מענטשן, זאלן לעבן זייער full potential, זאלן זיין ערליך, זאלן זיין א family ווי אז טאמער איינער האט עפעס א זאך זאלן זיך קענען דורכרעדן איינער מיטן צווייטן. פארוואס? ווייל ווען דו גייסט צו א psychologist, גייסט צו א יועץ, יענער קען דיך נישט. טאמער קענסטו רעדן צו א family member האסטו איינגעשפארט צייט, ער קען דיך שוין פון קליינערהייט אן, ער געט דיך א, ער גראדט דיך אויס אין דריי מינוט קען ער דיך אויסגראדן. So מיין גרעסטע נחת איז ווען איך הער איינער פון מיינע קינדער call ט א צווייטן זיך שואל עצה זיין איז מיין גרעסטע שמחה. ווייל ס'איז א ס'איז א family unit און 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 זיי זענען ביי אנשי האבן שכל. מאכסט מיר חשק צו meet ן דיינע קינדער. האהא. איך האב זיי אויך ליב צו meet ן. זיי זאלן זיין געזונט און שטארק. So אבער איך פיל משיב להשם וויל איך מיין גרעסטע נחת איך טוה שוין בעצם טוה איך שוין די דרייסיג יאר ווען איך זעה א מענטש איך קען אים העלפן האבן גוטע קינדער, ערשטע זאך א goal, וואס וואסערע קינדער ווילסטו האבן? אסאך מאל זאגן מענטשן וואס הייסט איך וויל האבן גוטע קינדער? וואס שעצטו? ווייל איך האב געזאגט אייביג א משל פאר א מענטש, ווען א חסידישע איד זאל הערן פון א מאדערנע איד זאגט מען אה צו א איד וואס איז מער מער וואס מ'גייט אין קאלעדזש, איך וויל מיין זון זאל אויסוואקסן א lawyer, האט אזא נחת זאגט ער דער מאדערן אידל אז זיין זון איז אויסגעוואקסן א lawyer, ביי אונז נעבעך ווען איינער וואקסט אויס א lawyer איז דאך אפגעפארן, אמת. מען שיקט אים שוין דא, מען גייט שוין דארט, די טאטע מאכט שוין sessions, וואס איז ער געווארן א lawyer? So זעט מען דאך פון דעם אז נחת איז וואס דו שעצט. So וואס שעצטו? וואס שעצטו? So דאס טו איך אין מיינע success שיעורים, מיין יעדער ערשטע האט שיעור איז. עפעס אנדערש? יא, יעדער מענטש האט אנדערע זאכן וואס ער שעצט און וואס ער האלט חשוב. און וואס קוק איך אראפ? Based אויף וואס ער האט זיך איינגערעדט אלס אינגל? ניין, וואס ער האט געזען אלס קינד. ערליכע אידן וואס ער האט געזען, טאטע מאמע וואס ער האט געזען. So ביי אונז אין שטוב, מיין טאטע מאמע זענען אנשי חסד, so חסד, און זיין גוטע מענטשן, און קיינמאל נישט וויי טון א איד וואס מיינע עלטערן זענען געווען, נישט ווייל איך בין אזוי אויסגעהאלטן אין דעם, אבער זיי זענען געווען אזוי, און זיי זענען מיין טאטע זאל מאריך ימים אבער האסט זיין. געזאגט אז ס'איז א emergency call ווען מ'האלט נישט פון א קינד. יא, כ'וועל דיר פארציילן א מעשה. נו. כ'האב איינער פון מיינע תלמידים פון די success שיעורים וואס האט זיך אויפגעארבעט דארט און ער איז געווארן א מגיד שיעור אין א ישיבה. און ער call ט מיך אן איין טאג emergency וויבאלד ער האלט זיך נאנט אביסל מיט מיר וועגן די success שיעורים ער call ט מיך אסאך מאל געבן feedback אויף א שיעור. So ער call ט מיך אן אן emergency ער זאגט מיר איך האב איינער פון מיינע תלמידים וואס איך האב פיינט. ס'איז אן emergency call דאס. פארוואס? ווייל ער קען אים damage ן. Just by feeling? Radiation? ניין, ווייל ניין, ווייל ער מסתמא treat ער אים אזוי, מסתמא שטעכט ער אים, הער אויס, פרעג איך אים, וואס מאכט דיך פיינט האבן דעם בחור? זאגט ער, ער מאכט מיר פילן ווי איך טויג נישט. ער געבט מיר די feeling אז איך בין נישט קיין גוטער מגיד שיעור. ער פרעגט מיך אפ, ער קוקט זייטיג, עס האט אויפגעברענגט זיין קליינע, זיינע פראבלעמען. דא האב איך פארשטאנען, מבין דבר מתוך דבר. די triggers, די triggers, די triggers, די triggers. מבין דבר מתוך דבר, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די מתנה, איך האב עס פארשטאנען, פרעג איך אים, וועם פון דיינע קינדער האסטו נישט ליב? אוי, זאגט ער, פרעגסט א שווערע שאלה, זאגט ער, ס'איז צרות. ער קען נישט choose ן? ניין, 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 ער גע choose ט. אוי, ער ווייסט. ער זאגט מיר, מיין עלטסטע טאכטער, איך קען איר נישט דערליידן. ער איז געווען גענוג אמת'דיג, און ער האט עס מיר געזאגט. ווייל ער איז א תלמיד און ער געפילט איך גיי אים נישט אראפקוקן. זאג איך אים, ווי האסטו צרות? זאג איך אים, האבן א לעבעדיגע יתומה. זאג איך אים, א יתומה שטייט דאך שוין בעסער פון איר. זאג איך אים, זאגט ער, זאג עס נישט, זאג עס נישט. זאג איך אים, לאמיך זאגן. א יתומה קען זיך איינרעדן איר טאטע און מאמע האבן מיר ליב געהאט. זי דאך, ער זאגט אים, מיין ווייב האט איר אויך נישט ליב. זאג איך, רבונו של עולם, וואס טוט מען דא? עס איז דאך א emergency call. וואס טוט מען? So האב איך אנגעהויבן צו רעדן קודם כל, זאג איך, מ'האמיר דא א לעבעדיגע יתומה. און מ'דארף נישט מאכן קיין appeal, מ'דארף נישט קיין קרן יתומים, איך רעד דא צום טאטן, מ'קען נאך עפעס טון! מ'קען נאך עפעס טון! ס'איז נאך געבליבן אביסל צייט. כ'האב אנגעהויבן צו רעדן צו אים, קודם כל די awareness אז זיין טאכטער איז א יתומה, און ער האט דאך באמת ליב זיין טאכטער, נאר ער האט זיך געשפיגלט אין איר, זיינע אלע פראבלעמען האט ער געזען אין איר. איינמאל ער האט באמערקט אז ער מיט זיין ווייב מאכן זיין קינד, זיין טאכטער פאר א קיילעכיגע יתומה, דאס איז געווען שוין רוב רוב awareness, אז wow, איך טו דאס, איך damage איר. so וואס טוט מען? so קודם כל איז ער געווארן aware, נאכדעם האב איך אנגעהויבן צו פרעגן, וואס דערמאנט זי דיך פון דיך? האט ער מיר געזאגט, האט ער באמערקט אז ס'איז ער, ס'איז נישט זי, האט ער שוין אפגעטיילט. נאכדעם האב איך אים געזאגט, אין וועלכע זאך זעסטו יא איר זיסקייט? און דאס איז מיר געגאנגען צום לעצט, צום סוף, קודם געמוזט אביסל אוועקנעמען זיינע זיינע אישוס, האט אנגעהויבן, האט אנגעהויבן צו זאגן, זאג איך אים, האסט איר אמאל געזאגט דאס? אה wow, אז זי מאכט אזעלכע זיסע jokes, און זי זינגט אזוי שיין, און זי מאכט אזוי שיין, זי העלפט אייביג ארויס די אינגערע ברידער. קיינמאל נישט. זאג איך אים, הייב עס אן צו זאגן. אדם נפעל לפי פעולותיו. ער מיט זיין ווייב האט מיך געקאלט אפאר חדשים, האסט געראטעוועט א אידיש קינד. זאג איך, ס'איז אן emergency call. און מ'קען נאך ראטעווען, מ'דארף נישט קיין קרן יתומים, מ'דארף נישט ווארטן ביז תחיית המתים. so דאס איז מיין passion. יא, so דאס איז מיין passion וואס איך מאך יעצט groups פאר מענטשן, אזוי ווי איך מאך די שוין groups מאך איך פאר עלטערן וואס ווילן זיך צוזאמקומען און זיין אמת'דיג. ווי איז דא די groups? איך מאך אין מאנסי, און איך מאך עס יעצט, איך גיי עס אביסל מער promote ן יעצט. שוין מאכסטו פאר free? שוין מאך איך פאר free. מען דארף נאך מסביר זיין וואס שוין איז. נו. איין מינוט, מען האלט נאך א step פארדעם, מען האלט נאך ביי די חכמת החיים. אה, so למעשה וואס איז געשען איז, איך האב אנגעהויבן טאקע sales, יא, גיימער צוריק צו sales, און איך האב אנגעהויבן צו פארקויפן קודם jewelry, איך בין ארויס פון חדר, איך האב אנגעהויבן, איך האב געטראפן א partner וואס האט געוואלט פארקויפן jewelry, איך האב גראד מצליח געווען. customers האבן מיך ליב געהאט, איך האב גראד צוריק געקאלט יעדן איינעם פרעגן צו די order איז אנגעקומען, און באט איך האב מיך ארום געדרייט מיט א זעקל jewelry פון פינף און צוואנציג דרייסיג טויזענט דאלער, און איך האב געפילט זייער אומרואיג, איך האב געזאגט פאר מיין ווייב איך איך דערהייב דאס נישט, איך מוז טוען עפעס אנדערש, איך האב געהאט א צווייטע חבר וואס האט מיך אריינגערופן אז איך זאל קומען פארקויפן אינשורענס, ביי דעמאלטס האב איך שוין געוואוסט אביסל וויאזוי די מח ארבעט, און כ'האב שוין אנגעהויבן צו, און כ'האב געוואוסט ווען מען brainstorm ט, און ביי פיפטע שיעור פון מיינע success שיעורים, לערן איך אויס וויאזוי צו נוצן די מח, יעדער איינער קען ווערן א genius. simple method וויאזוי יעדער מענטש וואס איז נישט קיין genius קען ווערן א genius. מים עמוקים עצה בלב איש, זאגט שלמה המלך, ס'איז דא עצות אין יעדנ'ס מח, ואיש תבונה, אבער ואיש תבונות, כ'געדענק נישט פונקטליך די לשון הפסוק, ידלנה. ס'טייטש אין דיר איז דא א קוואל פון חכמה, דארפסט האבן די טעפעלע אזוי ווי א קוואל, מען דארף אראפלאזן א טעפעלע מיט א שטריקעלע, כ'האב methods וואס איך האב דעם טעפל מיטן שטריקל וואס אזוי מען קען אריינגיין אינעם קוואל און ארויסשעפן חכמה. וואס זאגסטו? ס'איז א גאנצע שיעור אויף דעם. וואס איז אפן פאר יעדעם איינעם אפילו איינער וואס איז considered dumb? יעדער איינער. ווער ס'איז אינטערעסירט צו ווערן קלוגער איז שוין נישט dumb. Wow! Dumb איז נאר איינער וואס מיינט ער איז קלוג. הער וואס כ'האב דיר געזאגט. רבי אביגדור זאגט עס. איזהו חכם? הלומד מכל, וועם קענסטו רופן א חכם הלומד מכל אדם, ער האט נאך די curiosity צו לערנען. Right. זאגט רבי אביגדור, זכרונו לברכה, נשמתו עדן, אך אזא ליכטיגקייט, הייליגער רבי אביגדור. ווי ליגט ער? אין הר הזיתים. ביסט געווען אמאל? יא יא יא, איך בין אים געווען דארט ביי זיין ביי זיין ביי זיין קבר האב איך אנגעצינדן מיינע שירי חובת הלבבות אויף recording, אזוי איך האב געפילט אזוי ווי איך הער די נחת. א נחת קול. יא, איך בין געווען א נחת קול. אזוי זאגט רבי אביגדור אז א חכם מיינט איינער וואס לערנט. דו געסט מיר אזויפיל chills. א מענטש קען כל התורה כולה זאגט ער, און ער געסטאפט צו לערנען הייסט ער מער נישט קיין חכם, ער איז א קאמפיוטער, ער האט knowledge. א חכם מיינט ער איז נייגעריג, ער וויל לערנען, ער וויל געוואר ווערן, א מענטש, וואס זאגט ער, ווייל קען דען א מענטש וויסן אלעס? ס'איז דאך endless. Right. So דו האסט געסטאפט צו לערנען, יא, so ואיש תבונות ידלנה, א מענטש וואס וויל וויסן איז א חכם. וואס מיינט וואס מיינט א קלוגער מענטש? ער וויל פארשטיין. נישט ווער עס ווערט געבוירן א genius. ס'דא מענטשן וואס ווערן געבוירן genius און זענען קלוג, און מענטשן וואס זיי וואקסן, וואקסן זיי איבער. איך consider מיך נישט קיין genius, but איך לערן. שלשידעס זאגט מען, חובת הנאה, מים עמוקים ידלנו איש תבונה. יא, איש תבונה, ווייל ס'דא א ווארט, ווען ס'עפנט זיך אויף א store וואס פארקויפט שכל, עס שטייט א line, וועם גייסטו זען דארט? נאראנים צו חכמים? עס זען אין די line, עס זען נאר קלוגע אידן שטיין אין די line קומען קויפן שכל. זיי ווייסן אז זיי. און ס'איז באמת באמת איז א פסוק יהב חכמה לחכימא. לחכימא. וואס מיינט ער? דער חכם שוין. דער חכם ווייסט. ער appreciate עס. ער דארף נאך, ער דארף נאך, ער ווייסט ווי ווייניג ער ווייסט. Wow. האסט מיר געזאגט וועגן די נחת קול ביי רבי אביגדור מילער דער דאס. און איך כאפ מיך יעצט אז מערצעשעם די חופה פון מיין זון נעקסטע וואך גייט זיין די ערשטע מאל וואס איך זעה מיין שווער, וואס ער זעט וואס וואס מען געבט אים צוזאם מיט מיר אזוי אין איין ד' אמות. וואס הייסט? מיין שווער איז אוועק ווען מיין ווייב איז געווען פיר יאר אלט. און איך האב קיינמאל נישט געהאט א שווער. די ערשטע מאל וואס איך בין געווארן jealous, אז איך דארף א שווער, איך ווייס נישט, איך ווייס דאך נישט וואס פעלט מיר, יא? די ערשטע פאר יאר האב איך געמאכט א חיים טובים, איך האב נישט קיין שווער, ס'איז מיר גוט. דו ווייסט נישט וואס דו פארשפארסט אויך. יא יא יא, איך בין געווען happy אלעמאל. איך האב געזען מיין זון, זיין מחותן איז געקומען צו אים ברענגען און wow, I never had this. So די אבות קומען אראפ און א חופה, א חופה איז זייער א געהויבענע צייט, ס'איז זייער א special moment פאר מיר א חופה, any חופה, ווייל א חופה ווייזט אויף קדושת ישראל, באמת אלע עולמות עליונים האבן א משונה'דיגע נחת פון א חופה, קומט א ערליכע בחור און א ערליכע מיידל און מ'מאכט די ברכה פון קידושין, און דער אייבערשטער קען זאגן wow! דריי אהאלב טויזנט יאר נאך מתן תורה, ריינע ערליכע אידישע קינדער, ס'איז דאך אזא שמחה בעולמות עליונים, אחוץ דעם וואס ווערט א זיווג קודשא בריך הוא ושכינתיה יעדעס מאל אז ס'ווערט נאכאמאל א זיווג, כ'האב געהאט א מורא'דיגע מעשה, כ'האב פארשטאנען וואס מיינט, דער רבי מיילעך האלט אין איין זאגן אז ווען א איד טוט א מצוה און דער אייבערשטער האט נחת, קומט אראפ השפעות, האסט געהערט די לעצטע ווען כ'האב געזאגט נאכן דאווענען האב איך געזאגט אז אויבן האב איך געווארט ווען עס קומט און אז דער אייבערשטער האט נחת פון אונז, רבי מיילעך זאגט אז אחר התפילה טראכט מען ווי דער אייבערשטער האט נחת, האב איך געזאגט אז עס קומט אראפ פון אויבן און די גאנצע ערד וואקסט. האב איך געזען ווען איך געווען ביי א חבר'ס חתונה, וואס האט חתונה געמאכט זיין בן יחיד, ער האט נאר איין אינגל מיט א מיידל, ער האט חתונה געמאכט דארט, און איך זיץ אזוי רואיג ביי די חתונה, א גוטע ידיד, איך לערן שוין מיט אים פופצן יאר, און איך זע א אינטערעסאנטע זאך, לעצטנס איז דא ביי חתונות, אז ס'איז געווען אביסל dim lighting, און די waiters האבן אזא, האסט שוין געזען, זיי האבן אזא אזא לעקטערל, יא, צו ווייזן וועלכע טיש מען האלט. און אלע קומען צו לויפן. יא. סאו איך טראכט, וואס וואס איז די לויפעריי? מען לויפט, עס אויסקוקט ווי מלאכים לויפן, ווייל ס'איז געווען אזוי טונקל האלבוועגס. איך טראכט, וואס וואס לויפט מען מיט אזא שמחה משפיע זיין portions עסן? איך טראכט, wow, ווען די עלטערן זעען אז ס'דא א יחוד, אזא יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, דאס קינד האט חתונה, די בחור מיט די מיידל טרעפן חתונה צו בויען אויף א אידישע שטוב, איז אזא שמחה ביי די עלטערן אז זיי ווילן געבן מיטב זיין, די הארץ איז אזוי אפן, מען וויל געבן ווי מער אידן זאלן עסן, ווי מער מענטשן זאלן זיך מיטפרייען, so ווען ס'ווערט א יחוד, ווען א איד לייגט תפילין, נישט קיין גרויסע זאכן, plain א איד לייגט תפילין אבער ער דאווענט, אבער ער טוט א מצוה, טראגט מאכט א חסד call, א הצלה call, any זאך וואס א איד טוט, אבער ער טוט א טובה פארן ווייב, ער טראגט ארויס די garbage, pamper ט א קינד, אבער א אנדערע גוטע זאך, any גוטע זאך, און ס'קומט זיך צאם, מ'געבט מ'איז מייטב פאר א צווייטן איד, ווערט אזא שמחה אין אלע עולמות, אז ס'גיסט זיך השפעות. דארט האב איך פאר ערשט מאל פארשטאנען וואס רבי מיילעך זאגט, אז ווען ס'איז דא א יחוד, ווען א איד טוט א מצוה, קומען אראפ השפעות, ווייל דער אייבערשטער איז אזוי פרייליך אז אידן טוען מצוות. אז ס'ווערט א יחוד. So ווען מ'גייט חתונה מאכן, בעזהשם, זאלסטו וויסן א חופה איז א איז א מורא'דיגע זאך, און אז פשט איז אלע עולמות פרייען זיך און אלע נשמות קומען אראפ, ווייל די ס'ווערט א נייע ס'ווערט א נייע יחוד. אויב אזוי איז עס צו קורץ. וואס? אויב אזוי איז די חופה צו קורץ. ס'איז זיך ממשיך אויף א גאנץ לעבן. כ'וואלט זייער שטארק געוואלט. זעסט דו זעסט אבער ס'איז פון א negative צו א positive, ס'איז געגאנגען איין second. דו זאגסט ס'איז צו קורץ איך זאג ס'איז ממשיך. איך וואלט איך וואלט זייער שטארק געוואלט אנטון א טלית. הא? איך וואלט זייער שטארק געוואלט אנטון א טלית, cover my face אינגאנצן. Right, so זאלסט וויסן איך האב אויך נאך א special זאך וואס טו פאר ידידים, איך האב דאס פאר דיר אלס א גוטע ידיד, איך דיר געבן א צוגרייטונג צו די חתונה וויאזוי מען קען enjoy ען די חתונה. בעצם איז עס געווען א שיעור וואס האט אויפגעריסן די וועלט, ווען איך האב אנגעהויבן זעכצן יאר צוריק קול מבשר שיעורים, דעמאלטס איז נאכנישט געווען קיינער וואס האט גערעדט, היינט איז דא אזויפיל self help ברוך השם, איך רעד שוין כמעט נישט היינט ווייל איך טו נאר זאכן וואס קיינער טוט נישט, איך וויל אויך, ס'איז שוין נישט אינטערעסאנט. ניין! ווייל די goal איז נישט אז איך זאל טון, די goal איז ס'זאל געטון ווערן. So איך האב ליב צו טון זאכן וואס דער אייבערשטער שיקט מיר אריין און ס'איז ניי, איך האב ליב נייע זאכן, ווייל דאס איז דא א חידוש אין דעם, ווייל יעדע זאך וואס מ'טוט קאסט כח, so אז דו ווער זאל עס טון, שוין מנינים, ביי יעדע שוין מנין זאג איך אז איך וויל אז מענטשן זאלן עס טון, ס'זאל זיין נאך מענטשן וואס טוען. מ'גייט באלד מסביר זיין וואס שוין מנין איז. איך בין געקומען דא יונק זיין און איך בין מוותר אויף מיין עקשנות צו זיין א ענגליש podcast just ווייל די שוין מנין איז א אור גדול. האסט מיר געגעבן א זאג דעם פרייטאג נאכן שוין מנין, ס'איז צופיל אור און דו ביסט מוותר אויף די ענגליש און דו גייסט גיין צו אידיש. הונדרעט פראצענט. Just פאר די פאדקעסט. איך געפילט ס'איז א מורא'דיגע השגחה ווייל איך בין געווען פאר צוויי וואכן צוריק שבת, און ס'איז געווען א ברית, און אליהו הנביא קומט דאך צו יעדע ברית, און כ'האב געבעטן דעם אייבערשטן בזכות אליהו הנביא, די שוין, איך טו שוין די שוין זיבן יאר, אז ס'זאל געשען עפעס אן explosion, וואס הייסט explosion? אז אין יעדע שטאט זאל זיין אזא מנין, באלד וועלן מיר רעדן וואס ס'איז, עפעס זאל קומען א הילף פון אויבן, און דו ביסט געקומען דעם פרייטאג. און כ'האב אויך מתפלל געווען ביי א צדיק'ס קבר און געלייגט א קוויטל אז ס'זאל זיך געשען עפעס, פאר סיי פאר די זאכן סיי פון והשיב לב אבות על בנים, מ'דארף אביסל אריינגיין אין והשיב לב אבות על בנים. איך בין ready. יא? ווען ווילסטו אריינגיין? יעצט. האסט מיך שוין demolished אזוי מיט די מיט די מיט די מעשות מיט די קינד און א אבער קינד נאך, קען האט ער פארגעסן פילן. צו זאגן אז איך וויל דיר געבן א עקסטערע שמועס וואס איך געב פאר מענטשן א secret וויאזוי צו enjoy ען די חתונה. okay. דאס זאל איך עס זאגן ברבים? זאל איך עס זאגן יעצט אויפן דו זאג מיר decide נאכדעם צו מ'cut עס ארויס צו נישט. איך האב געהאט זייער אסאך מענטשן האבן גע call ט פאר א חתונה, די secret פארוואס מען enjoy ט נישט א חתונה פון א אייגן קינד איז אלעס expectations. אין די מח פון די מחותן וואס מאכט חתונה לויפט א picture וואס ער וואלט געוואלט ס'זאל אלץ זיין. און דאס איז בכלל ווען א מענטש פארט אויף vacation. דאס איז געווען פון מיינע מיין צווייטע שיעור אויף קול מבשר וואס די גאנצע שטאט איז געגאנגען אויף רעדער מיט דעם, און איך הער נאך דערפון פופצן יאר שפעטער אז מענטשן וואס האבן עס געהערט אז זיי האבן enjoy ען נאך יעצט זייער vacation פון דעם, און זייער חתונה מאכן. ס'איז א זאך וואס מ'דארף וואס מ'דארף פארשפרייטן, ווייל ס'איז ממש וואס געשענט אלעס ווערט געהארגעט דורך expectations. איך משל מיך אויס וויאזוי ס'דארף צו זיין, און די reality שטימט זיך קיינמאל נישט, במילא בין איך disappointed. so וואס מ'דארף טון איז אראפציען אלע ערווארטונגען און מאכן א קליינע goal, ווייל א מענטש מוז לעבן מיט א שטיקל goal. ס'טייטש, און די goal דארף זיין נאר אויף זאכן וואס דו ביסט אין קאנטראל פאר. ס'טייטש דאך, פאר מיין יעדע חתונה חתונה מאכט א קינד האב איך געטראכט ס'דארף זיין צען אידן ביי די חופה. מירצעשעם. און טאמער ס'וועט זיין צען אידן, כ'מיין אז נישט זאל איך גיין אין בית מדרש רופן נאך א איד, זיין צען אידן, עיקר די צוויי מענטשן דארפן זיך צאמקומען, און ס'דארף זיין חופה וקדושין, דער שר קידושין דארף אנקומען, און ס'זיין אפאר אידן ביי די חתונה. so דו האסט שוין אנגעהויבן successful. איך האב אנגעהויבן. ס'איז אנגעקומען דרייסיג מענטשן, דו ביסט שוין א success. יא, so במילא, ווען איך האב אבער באמערקט אין מיין מח אז ס'לויפט, אז דער גייט קומען, יענער גייט קומען, דער חבר, יענער חבר, די music און דאס, און איך וועל זיין אין אזא גוטע פלאץ, זאג איך stop עס, איך, איך בין, איך בין, איך דארף גארנישט. איך דארף גארנישט, איך דארף די, איך האב שוין חתונה געהאט. דאס איז איינע פון די זאכן וואס איך זאג א secret פאר מחותנים. דו האסט נישט חתונה ווען דו מאכסט חתונה דיין קינד. דיין קינד האט חתונה, דו ביסט basically א שמש. דו העלפסט די שושבינען העלפן צו די חתן כלה חתונה האבן. מענטשן, זייער אסאך מענטשן ווען זיי מאכן חתונה א קינד זיי האבן חתונה. זיי נעמען עס אפילו צו פון די חתן כלה ווייל זיי זענען אזוי busy מיט זיך. דו ביסט א שמש, דו דארפסט אפילו נישט פילן גוט. די חתן מיט די כלה דארפן פילן גוט. יעצט איז דא א secret, מ'טאר אבער נישט טראכטן פון דעם secret, ווען א מענטש איז א נותן, און ער דא פאר זיין קינד ער זאל האבן דאס בעסטע, פילט ער אזוי מין גוט, אבער מ'טאר דאס אויך נישט expect ן, דארף וואטשן, ס'איז tricky אביסל. טאר נישט expect ן אז. אז ווען כ'גיי זיין א נותן וועל איך פילן גוט. זיי א נותן לשם נותן. ווען א מענטש איז א נותן, איך בין דא צו געבן פאר א צווייטן, איך דארף נישט פילן גוט, איך דארף נישט פילן בשמחה, איך דארף זען מיין זון צו מיין טאכטער, במילא עס העלפט אויך אז מען קריגט זיך נישט מיט די מחותנים. ווען א מענטש מאכט צו חתונה, ער וויל ארויסנעמען די ברכה יענע ברכה, טאמער האט ער איין זאך אין goal, מיין זון דארף האבן א חתונה ס'זאל זיין clean, מחותן וויל נאך א ברכה, נעם נאך א ברכה, ווי איידער מען זאל זיך קריגן דא, ווייל מיין זון צו מיין טאכטער דארף האבן א smooth חתונה ס'זאל נישט זיין קיין ווייטאגן. so ווען מען דא צו serve ן, מען ציט אראפ ערווארטונגען, און איך בין דא צו serve ן, צו זיין א נותן, איז דעמאלטס פילט מען אזוי מין גוט, מענטשן וועלן דיר זאגן wow ביסט געווען אזוי present, ביסט אזוי דא, מענטשן פלעגן צוקומען נאכן חתונה מאכן א קינד, ביסט דאך ממש דא געווען, ווייל איך בין דא געווען, והלכת בדרכיו. ס'איז funny אז דאס איז א surprise פאר מענטשן. מחותן איז געהעריג דא געווען, וואס איז wrong מיט דעם? פארוואס ביסטו טאקע דא? ווייל דו ביסט דא צו serve ן, ווייל דו ביסט דא צו מאכן דיין קינד'ס חתונה א success, אז די music זאל קלאפן, און די waiters זאלן אריינקומען צייטנס, מ'זאל גיין נישט צו שפעט צו די חופה, אז ס'זאל זיין מסודר, די חתן זאל טרינקען אינמיטן טאנצן. דו ביסט דא, ווען א מענטש איז serve ט, ווען א מענטש געבט, איז ער דומה צום אייבערשטן, יעצט לאמיר גיין צו נשמה, ווען קען מען זיין דומה צום טאטן? ווען מען טוט וואס דער אייבערשטער טוט, דער אייבערשטער האלט אין איין געבן און געבן און געבן און געבן, און דעמאלטס ווען דו ביסט ענדליך צום טאטן, טוסט זיינע מידות, מאי חנן, ביסטו connected צו די source, איז דא א flow פון joy, מענטשן ווייסן נישט די secret, אבער מען געבט, מען געבט, און נישט נישט געבן אויף צו נעמען. כ'האב געהערט א מורא'דיגע ווארט פון פון רב אשלג האט ער מסביר געווען וואס איז די חילוק צווישן טומאה און קדושה? ווען ווייסט מען א זאך איז הייליג צו ס'איז נישט הייליג? יעדער מענטש זאגט ער דארף נעמען. טאמער א מענטש געבט, ער געבט, ער האלט אין איין געבן, אבער ער נעמט אביסל זיך אפצורוען, ער נעמט אביסל פאר זיך צו recuperate ן צו קענען ווייטער געבן. ער דארף אביסל זיך צאמנעמען צו קענען ווייטער געבן, ער דארף גיין אביסל אויף וואקאציע. פיין, דאס הייסט קדושה, ווייל ער נעמט צו קענען ווייטער געבן. נאר מיט דא א מענטש וואס האלט אין איין, ער האלט אין איין נעמען, און ער געבט אביסל צו קענען נאך נעמען. ער האלט אין איין נעמען פון יענעם, אבער ער זעט דאך אז ס'ברענט דאך אויס, ס'טויג דאך נישט אזוי, געבט ער אים אביסל, ער זאל קענען ווייטער נעמען. דאס איז, דאס איז נישט גוט. ווען מ'געבט אויף צו קענען ווייטער נעמען, דאס טויג נישט. דאס דאס ברענט אויס, דאס איז דאס איז נישט קיין קדושה. okay, וואס איז והשיב לב אבות על בנים? אה, מען מוז רעדן פון דעם. והשיב לב אבות על בנים. שטייט אין מלאכי די לעצטע קאפיטל אין גאנץ נביא. הנה אנכי שולח לכם את אליהו הנביא, איך וועל ענק שיקן אליהו הנביא לפני בוא יום השם, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. אונז ווארט מען אליהו הנביא זאל אנקומען, וואס גייט ער טון ווען ער קומט אן? what's his job? אזוי ענדיגט זיך די לעצטע נבואה? די לעצטע פסוק פון גאנץ נביאים, מלאכי. די לעצטע פסוק אין מלאכי איז די לעצטע פסוק אין נביא. כתובים איז שוין נישט נבואה. ס'איז דא תורה נביאים כתובים, but ס'איז דא מלאכי, איך געדענק נישט וואו ס'ליגט אין וועלכע section, but דאס איך מיין אז דאס איז די לעצטע זאך אין אין אדער פון נביא, בקיצור פון נביא, דאס געדענק איך אז ס'איז די לעצטע פסוק. והשיב לב אבות על בנים, אוי והשיב, און נאכאמאל והשיב, יא, והשיב. וואס איז די point? יא. אה, ווען מ'דערמאנט רבי מיילעך פיל איך גוט. ער האט דיך געשיקט א גריס. אה, רבי מיילעך, איך, פאר מ'גייט צו והשיב וויל איך מסביר זיין וואס וואס די רבי מיילעך טאנץ איז. וואס איז די טאנץ? ס'איז א וויכטיגע נקודה. רבי מיילעך זאגט די גאנצע לעבן איז א ניגון און א טאנץ. וויאזוי גייט מען עס דורך? צוויי אידן כאפן זיך אן צוזאמען. קודם כאפ דיך אן מיט נאך א איד. און אמאל ביסטו אונטן און יענער איז אויבן, אמאל איז יענער אויבן און דו אונטן, אבער ווייסט נאך אלץ ווען דו גייסט אראפ, אז דא צוויי מענטשן העכער דיר וואס כאפן זיך אן און לאזן דיך אונטערגיין, אפילו ווען דו גייסט אונטער. און עס איז ווייטער, פארגעס נישט ווען דו ביסט אונטן, אז ס'איז ווייטער א טאנץ. אז ס'איז ווייטער א שפיל, ס'איז ווייטער א טאנץ, און אמאל איז עס זייער painful, עס גייט אן, ס'איז געפערליך painful, אבער כאפ דיך אן, בלייב נישט אליין, ס'איז דא נאך א איד, צוויי אידן צוזאמען קענען זיך ארויסדראפענען, און ס'איז אלץ דא צוויי אידן וואס האלטן פאר דיר פלאץ וואו זאלסט קענען דורכגיין די שוועריקייט, טאטע מאמע, אמאל איז עס אבות פון די אנדערע וועלט, ס'איז אלץ דא מענטשן וואס שטייען און watch ן אז זאלסט קענען דורכגיין די שוועריקייט, ווען דו מיינסט אז דו ביסט שוין אזוי down, אלץ דאס. די אבות פון אויבן קענען אונז געבן עפעס? אונז קענען זיי שיקן מצוות מעשים טובים לעילוי נשמת, זיי קענען אונז העלפן? זכות אבות, וזוכר חסדי אבות, די אבות בעטן. פון וואס זיי האבן געהאט דא, but זיי קענען נישט produce ן נייע זכותים, זיי קענען בעטן פאר אונז? זיי קענען זיין מלאכים. ס'טייטש אמאל וויבאלד די קינדער האבן שייכות מיט די עלטערן, זיי לערנען טון, זיי האבן געלעבט א גאנץ לעבן תורה און מצוות, זיי האבן אונז געבוירן, אויפציען קינדער איז נישט קיין גרינגע זאך, so זיי זיי זענען זיי זענען א חלק, אונז זעמער א חלק פון זיי. so א מענטש אמאל איז אין א צרה, קען אמאל די עלטערן גיין צום כסא הכבוד און בעטן, כ'האב אמאל געהערט, כ'האב אמאל געהערט פון א דרשה פון עפעס א גרויסע איד, האט ער געזאגט מ'האט אים געשלאגן צום טויט אין לאגער, און ער געבט אזא זאג, איך ווייס נישט וויאזוי כ'האב עס איבערגעלעבט, ס'מוז זיין אפשר האט די מאמע געגאנגען וויינען ביים כסא הכבוד פאר מיר, ער האט עס געזאגט אזוי נאטירליך. ער האט עס געפילט, ווייל ער האט געפילט, ער ווייסט נישט וואס ער האט איבערגעלעבט, ער כאפט אזעלכע שלעק. so עס איז דא די הרגשה ביי מענטשן וואס האבן עלטערן אויף יענע וועלט, פילט זיך אזוי ווי אז זיי זענען דא צו watch ן אויף אונז, אבער זיי קענען זיין מלאכים, whatever, מ'קען שיקן אמאל א שליח, איך ווייס נישט וויאזוי די זאכן ארבעטן, איך ווייס אבער אז, איך ווייס אבער וויבאלד ס'איז השם אחד, אויב איז אלעס איינס, איז נישט דא קיין limits. איז דאך איז דאך אזוי. so די לעצטע זאך פון נביא איז והשיב לב אבות על בנים, און וואס איז די point פון דעם? אז אונז זאל מיר קענען פילן די זיסקייט וואס דער אייבערשטער פילט פון אונז, אונז זאל מיר פילן אז אונז זעמיר זיס אין זיינע אויגן, צוקערדיג, אזוי ווי דער בעל שם טוב זאגט אז יעדע איד איז ביים אייבערשטן, שטעל דיך פאר, מער ווי א בן יחיד וואס איז געבוירן געווארן צו זיינע עלטערן אויף ווען זיי זענען געווען זקנים. אזוי פילט דער אייבערשטער פון יעדע איד, און טויזנט מאל מער, אבער דאס איז די משל וואס אונז פארשטייען מיר. פאר אונז איז עס אבער שווער צו handle ען, ווייל קודם כל ס'איז דא אסאך פון אונז, יא, ווען אונז גייען אין קרית יואל בית מדרש איז דא אסאך, so אונז טראכטן, וואס הייסט אסאך? איך בין נאר, איך בין נאר איינער פון פון די, די אייבערשטער דארף מיך האבן. right, so פאר דעם, פאר דעם איז דאס exactly וואס דו פילסט אריין אין די נקודה, אז א מענטש פילט, פילט די ליבשאפט פון זיין טאטן, אז זיין טאטע, ער פילט ווי זיין טאטע פילט אין זיין הארץ, ער פילט זיין טאטנ'ס הארץ, אז זיין טאטע פילט אז ער איז זיס, ער איז בא'טעמ'ט, ער איז די טייערסטע זאך פאר אים, דעמאלטס קען ער עס, קען ער עס פילן צו די אייבערשטער, ווייל אלעס, דער מסילת ישרים זאגט אלעס איז א משל. אלע וועלט, די גאנצע וועלט איז א משל בעצם פאר די קשר וואס דו האסט מיט די אייבערשטער אליין. און וויאזוי קען מען דאס פילן? יעדער האט זיין אייגענע טאטע. ס'איז דא טויזנט טאטעס אין בית מדרש, אין אלע גרויסע שולן, אבער קומסט אריין אין שול, פרעגט א קשיא, וויאזוי קען איך האבן א connection מיט, איך האב נאר איין טאטע. ער איז מיין טאטע, דער מענטש איז מיין טאטע. זעלבע זאך אויך ווען דער מענטש פילט די קשר מיט זיינע עלטערן, די ליבשאפט וואס ער האט פון זיי, איז פילט ער, wow, דער אייבערשטער האט מיט מיר א private connection. איך פלעג זאגן א משל ווי די זון, די זון שיינט אויף יעדן איינעם, אבער טאמער איך מאך א suntan, באקט די זון אינגאנצן אויף מיר, און ס'פעלט גארנישט פאר יענעם, איך האב די גאנצע באשעפער, איך האב די גאנצע זון, די גאנצע זון, איך קען נישט אויפעסן מער זון, סאו איך האב די גאנצע זון. סאו די, סאו לאמיר צוריק גיין צום היישער, יעצט, זייער שווער, זייער אסאך מאל פילן מיר אונז נישט די love פון אונזערע עלטערן, אפילו זיי האבן אונז ליב. סאו וואס טוט מען דעמאלטס? אה. פאר דעם איז געקומען, קומט אליהו הנביא און ער טוט א אנדערע ארבעט, ער גייט מאכן אז די קינדער זאלן פילן די love פון די עלטערן. ער גייט מאכן והשיב. אה, דאס גייט אליהו אויפטון. דאס גייט ער טון אז penetrate ן אז די קינדער זאלן פילן די ליבשאפט פון די טאטעס און זיי האבן די משל. ער וועט אויפפלאקערן די הארץ. די נמשל. די נמשל צום אייבערשטן, ווייל משיח דארף קומען, דארף זיין והסירותי לב האבן, אז מען זאל פילן די love. און דאס טוהן מיר אונז נאר, ווילסט רעדן פון די שוין מנין, דאס איז די גאנצע געדאנק פון די שוין. סאו ביז אליהו הנביא קומט גייען אונז עס נישט פילן? אה! סאו פאר דעם האבן אונז געלערנט, איך האב געלערנט פון רבי אביגדור, אז יעדע זאך וואס מען האט א רצון ס'זאל געשען דארף מען טון. אונז וויל מיר דאך אליהו הנביא זאל קומען. סאו וואס קען מיר אונז קליינע מענטשן נישט נאר האבן א רצון, זייער א גוטע זאך, וואס קען מיר אונז טון צו דעם? אונז דארף מיר זען ווי מער עלטערן זאלן טרעפן די וועג וויאזוי זייערע קינדער זאלן פילן די ליבשאפט. און ס'דא מהלכים פאר דעם. און ווען די קינדער פילן עס, פילן עס, פילן זיי valuable, און זיי קענען פילן די private connection צום אייבערשטן, און זעמער דארט. סאו במילא איך האב געמאכט דאס יאר א goal, בין כסה לעשר, איך דענק נישט צו ס'איז געווען שבת שבת שובה, פרעג וואס גייט זיין דאס יאר? און דאס איז פארוואס אונז זיצן מיר דא. כ'האב געמאכט א goal צו reach ן 10,000 טאטעס און איבערגעבן methods וויאזוי זיי קענען penetrate ן זייער ליבשאפט וואס זיי האבן שוין, און די מאמעס, איבערצוגעבן זאלן ליב האבן, די קינדער זאלן פילן זייער ליבשאפט, ווייל אנישט איז עס אן emergency call, ווייסט איך האב פריער געזאגט. און כ'האב געטראכט אזוי, מען דארף דאך האבן א minimum goal און א maximum goal, באלד ווען מיר רעדן פון די שוין וואס איך מאך איז א minimum goal, איך לערן עס אין די success שיעורים, א minimum goal און א maximum, א minimum goal איז 10,000. סאו פרעג איך מיך וואס איז די maximum goal, לאמיר נישט בלייבן שטיין מיט א minimum goal, די maximum איז 100,000, פארוואס 100,000, פארוואס נישט 200,000, ווייל כ'קלער ס'איז דא שישים ריבוא אותות לתורה, אויב ס' reach ט 100,000 מענטשן האט מען גע reach ט שישים ריבוא, ווייל געווענליך יעדע מענטש איז זעקס מענטשן, קינדער, דרך, קרובים, סאו 10,000 איז 60,000, און כ'האב געבעטן דעם אייבערשטן בשעת כ'האב געמאכט די goal, העלף מיר צו, העלף צו, יו נאו, איך, ווען איך געווען יונג פלעג איך organize ן אליין שיעורים, מיינע success שיעורים, גערופן מענטשן, ווען כ'האב גע train ט צען מענטשן צו זיין coaches פאר אנדערע מענטשן, כ'האב אליין גערופן, דו ביסט גוט, דו ביסט גוט, כ'האב געקענט סיי אנדרייען די מצב, כ'האב געקענט אנדרייען די מצב, און teach ן אויכעט, היינט somehow פיל איך אזוי ווי, כ'האב מיך אפגערעדט פאר איינעם, כ'קען שוין נישט סיי teach ן און סיי ברענגען דעם עולם און organize ן, וואס ווילסטו, ביסט דאך שוין א זיידע. איך האב שוין חתונה געמאכט ברוך השם אלע קינדער, יעצט א זיידע דארף שוין קומען, ס'דארף שוין קומען אביסל מער נעימות, ס'דארף קומען, איך זע דער אייבערשטער ברוך השם האט געהאלפן אז דו האסט מיר געזאגט דעם פרייטאג אז דו ביסט גרייט צו מאכן אין אידיש, האסט מיר שוין געהאט אנגעטראגן צו מאכן אין ענגליש, but איך האב געפילט איך גיי מיך נישט קענען אויסדרוקן מיין מיין הארץ, מיינע feelings אין ענגליש, איך קען רעדן ענגליש אבער ס'איז נישט מיין שפראך אין וואס איך קאך זיך א גאנצן טאג. פאר מ'גייט צו די שוין מנין, איין מינוט, האסט געוואלט ענדיגן זאגן די פאר די טאטעס וויאזוי צו. דאס איז וואס הבנים, סאו איך גיי מאכן groups, איך וועל אונז האבן געגעבן א number ווי מ'קען הערן די success שיעורים, ווי מ'קען זיך איינשרייבן פאר די groups, ווי מ'קען מאכן private meetings, סאו מיר אונז האבן באלד געגעבן א number. די groups גייט יא זיין פאר געלט אדער נישט? ס'איז אזוי, די groups וויל איך מאכן זייער in between, כ'וויל זאגן אזוי ווי א פרייז, אבער אז טאמער איינער קען נישט געבן קען ער געבן ווייניגער, און טאמער איינער קען אינגאנצן נישט באצאלן אפשר וועט מען עס fundraise ן פאר דעם, איך וויל נישט געלט זאל זיין א צוריקהאלט. Wow. וואס מחדש געווען דאס אז צו קענען reach ן אזויפיל מענטשן. וויאזוי צו ליב האבן די קינדער. וויאזוי צו געבן. express ן. נאכאמאל, דו האסט ליב דיינע קינדער. א מענטש וואס זאגט ער האט טענות אויף זיינע קינדער, ווער וועט זיצן מיט אים twenty four seven ביי א בעט אין שפיטאל חס ושלום אויב עפעס נאר געשען? זיינע קינדער. נאר זיינע עלטערן, יא. סאו במילא, די ליבשאפט איז דא. די communication, די מים עמוקים, עצה בלב איש, וויאזוי געבט מען עס איבער אז קינדער זאלן פילן? ס'דא ס'דא וועגן וויאזוי דאס צו טון. ס'ווערט challenging ווען יעדע קינד press ט א אנדערע button. אה. די קינדער זענען דא צו press ן אונזער buttons, דאס איז די goal? אה, ס'איז א גוטע קשיא. זיי press ן, כ'האב פארגעסן צו זאגן, איך וויל אבער פאר איך גיי ענטפערן וועגן press ן buttons, האב איך גערעדט פון דעם אז מ'דארף מאכן א goal פאר די קינדער. וואסערע קינדער וויל איך האבן, אבער ס'איז דא א וויכטיגע יסוד פאר מ'רעדט פון די goals וואס איז זייער simple, א מענטש דארף וויסן אז ס'איז נישט זיינע קינדער, דאס איז דעם אייבערשטנ'ס קינדער. איך זאג עס אלעמאל ווען מענטשן זאגן מיך anything about מיי קינדער, wow דיין זון דאווענט אזוי שיין, זאג איך, ס'איז עפעס מיינס? איך בין די babysitter, די אייבערשטער'ס קינדער. right, אבער ווען מ'טראכט אז די קינד. איז א קינד וואס דער אייבערשטער האט אראפגעלייגט ביי דיין טיר, יא. און זאגט ער, האדעווע מיר אויף דעם קינד. איך בין די babysitter. So אבער ס'איז מער ווי babysit ן. די קינד דארף איך געבן lessons פון לעבן, די קינד דארף איך care נעמען פון אים, אבער איך טו עס ווען איך פרעג מיך וואס וויל דער אייבערשטער פאר אים, נישט וואס וויל איך. So איך קען מאכן א goal, אבער די goal איז אויך דעם אייבערשטנ'ס goal. איך פרעג נישט נאר וואס מיין ציל איז, וואסערע קינדער איך וויל האבן, וואסערע קינדער וויל דער אייבערשטער האבן? תורה'דיגע אידן, פיינע מענטשן, קודם די ערשטע זאך גוטע מענטשן, זיין גוטע מענטשן. יא, but וויאזוי קען איך מאכן פון איינעם א פיינעם מענטש? אה, זאל איך דיר אויסזאגן די secret? איך האב מורא אז אז ס'וועט נישט טויגן אז מ'וועט אויסזאגן די secret. די איינציגסטע וועג עכט וויאזוי מ'קען עס טון. אז איך אליין זאל זיין. אה, טאמער מ'וואקסט אליין. That's it. און פאר דעם האב איך געזאגט די בעסטע זאך פאר מיינע success שיעורים, איך רעד שוין זייער אסאך דערפון ווייל ס'ליגט אזא אוצר דארט, און מ'קען גראדע הערן א חלק דערפון אומזיסט. די ערשטע, די ערשטע האב איך געמאכט זיין טועמיהו, קען מען הערן אומזיסט, ס'איז זייער געשמאק, פון דארט אליין קען מען שוין קונה זיין כמעט א געוואלד. ווען א מענטש וואקסט. מען דארף זאגן די number אדער מען קען עס שרייבן? וואס הייסט שרייבן? וואס מיינסטו? זאג די number פון די פון די טועמיהו פון די פון די. יא ס'איז eight four five. יא. two five four. יא. two six two six, דאס מיינט השם השם. אה מחיה. יא השם הרחמים. That's it. הוואי ברחמים. אה. שוין הוואי ברחמים. So במילא בין איך זייער passionate פאר דעם, און איך האף מיט אייבערשט'ס הילף אז איך זעה דער אייבערשטער האט געהאלפן אז אונז האמיר זיך געטראפן דעם פרייטאג, און דער עולם זאל ווערן aware איך גיי בארעדן די שוין מנין, פארדעם וויל איך זאגן אז וואס דו טוסט א גאנצע טאג בעצם איז life coaching, life coaching פאר couples, פאר טאטעס, פאר קינדער, פאר בחורים. Any זאך ווי א מענטש פילט stuck אין זיין לעבן, ער דארף א עצה, און אויף די אויף די line ווען מען הערט האב איך דארט א גאנצע ליסט פון זאכן וואס איך נעם אויף, און בכלל אין any area פון life, למשל יעצט יעצט call ט מיך איינער אז ער איז stuck מיט מיט א באשאו, די בחור האט געטראפן א מיידל און עפעס האט געהאנקערט דארט, וואס קען איך אים coach ן? אסאך מאל טו איך דאס פאר פאר ממש פאר א תאווה, פאר צען מינוט, אמאל געב איך א מאך אזוי, אין צען מינוט, כ'האב געהאט א א בחור געבט מיך א call, עס איז געווען א שטיקל צייט נישט דער, דעם האב איך אויך געגעבן אפאר מינוט און איך מיין ס'פארט ווייטער, א בחור האלט נאך די צווייטע באשאו און ער ווייסט נישט ער קען נישט מחליט זיין, ער איז אביסל עלטער ער קען נישט מחליט זיין צו ער וויל די מיידל צו נישט, זי וויל אים מיינט ער אבער ער ווייסט נישט, ער פילט נישט, ער פילט עס נישט, פרעג איך אים א קשיא, און מיט דעם האט מען גע snap ט, ס'האט געדויערט אפאר מינוט, זאגט טאמער די מיידל זאגט ער אז זי וויל דיך נישט האבן, זי וויל דיך נישט, וואס פילסטו פאר איר? וואסערע מין לעבן ווילסטו זי זאל האבן? זי האט דיך rejected, זי האט דיך אוועקגעווארפן, וואסערע מין לעבן ווילסטו זי זאל האבן? זאגט ער מיר, איך זאג דיר, זי איז אזא, אזא פיינע מיידל. אזא שאד. ווארט א רגע, ניין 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 ניין, ער זאגט, אזא פיינע מיידל, איך זאג דיר איך גיי מתפלל זיין זי זאל טרעפן א גוטן חתן. Okay. הער אויס, מתפלל זאל טרעפן א גוטן חתן, זאל האבן א גוט לעבן, ס'איז דאך עכט א צניעות'דיגע, א וואוילע, עכטע ערליכע, זי וויל מיך נישט, אבער זי איז דאך גוט. זאג איך, מיין דו האסט איר עכט ליב, אפילו זי וויל דיך נישט. די יוי, מיין הארץ האט זיך געעפנט, זאגט ער מיר. Okay, מיר גייען צו לחיים. Wow. ס'איז זייער אסאך מאל coach איך אפאר מאל. א מענטש כאפט טאקע נישט. א מענטש וויל מאכן א session אסאך מאל, זאג איך, געב מיר צען מינוט. Wow. קען העלפן דעם בחור. דעם בחור וואס איך האב גערעדט מוצאי שבת, מיך גע call ט, ער האלט נאכן ערשטע, נאך די ערשטע מאל, און עפעס האט זיך פארהאנקערט דארט, ער האט אביסל צופיל גערעדט, ער פרעגט ער מיך, ער וויל וויסן וואס יא צו רעדן, זאג איך פאר די שוועסטער וואס האט גע call ט, לאמיך רעדן צו אים אפאר מינוט, קען זיין ער דארף נישט אפילו א שעה, איך קען זיין אפאר מינוט קען איך מסדר זיין די ענין, אז א שאד. געט ער מיך א call און ער זאגט מיר ער האט זיך פאררעדט אז ער שטייט אויף שפעט שבת בייטאג, ווארט א רגע, ווארט א רגע, זאג איך אים so ער ווייסט שוין נישט וואס ער וויל, ער וויל ער וויל האבן א coach איינער זאל אים זאגן וואס ער מעג זאגן, איך גיי דיר נישט coach ן וואס יא צו זאגן וואס נישט צו זאגן, דאס קענסטו נישט טון, דו גייסט נישט רעדן, דו גייסט נישט זיין נאטירליך, זאג איך דו ווילסט ארויסגיין מיט די מיידל, דו ווילסט איר טרעפן ווייל דו ווילסט א חתן ווערן צו ווייל דו ווילסט חתונה האבן? ווייל איך וויל חתונה האבן. אויב דו ווילסט חתונה האבן, וואס אפשר זאגסטו וואס וואס איז ביי דיר חשוב? וואס איז ביי דיר טייער? וואסערע מין לעבן ווילסטו האבן? פרעג איר וואסערע מין לעבן זי וויל האבן, וואס איז ביי איר חשוב, וואס איז ביי איר טייער? רעד וואסערע זאכן דו האסט ביסט passionate פאר, וואסערע זאכן דו האסט, וועלכע וועלכע זינגער דו האסט ליב, וואסערע games דו האסט ליב, וואסערע וואסערע לערנען דו האסט ליב, וועלכע שול דו האסט ליב. און אויב זי האט עס נישט ליב, בעסער זאל דיך נישט נעמען, so watch דיך נישט וואס דו רעדסט, אבער וויל נישט קיין חתן ווערן, וויל חתונה האבן. אהא. דאס איז די חילוק. א mind shift. א mind shift. און ער זאגט מיר פיין ס'איז גענוג. Wow. He got it. לחיים! יא, איך האף אזוי. Okay, so so life coaching פאר anything, און מענטשן anything וואס א ווייסן מענטש פילט stuck. Basically, word of mouth. יא, יא, מ'ווייסט, word of mouth. So לאמיר אנקומען צום שוין מנין. אונז זענען ready פאר דאס? יא זיכער. אוי געוואלד. מצידי וואלט איך יעצט געמאכט א live שוין מנין start to finish. Wow, איך וויל עס טון. מען גייט עס מוזן טון. יא. ס'איז אזא אור גדול. וואס איך האב discovered ביי די שוין מנין איז אז ס'דא א עולם הפנימי וואס איז אזוי סאך גרעסער ווי life itself, ווי די זייטיגע, ווי די mugs, און ווי די mics, און ווי די רעקל, און ווי די גיין און די קומען. כ'האב פארלוירן track of time. זעצן פאר דריי שעה. איך, און ווער עס קען מיר ווייסט אז איך זיץ נישט יעדן טאג פאר דריי שעה. איך זיץ נישט פאר דריי שעה, ס'דאזענט העפען. איינער האט געגעבן א פרעג וויפיל איז די זייגער. כ'האב מיך ממש אויפגערעגט אויף אים. ער הרג'ט מיך די experience! וואס די ווי זייגער? כ'וויל נישט וויסן וואס די זייגער. כ'האב כ'האב געגעבן א פרעג דארטן, אויב דו געדענקסט. כ'האב געגעבן א פרעג, ס'נאך דא א זייגער אדער? יא יא יא. כ'האב מיך, I felt like I transcended into a different planet. און די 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 זאך וואס האט מיר געבאדערט די מערסטע איז אז די וועלט איז מיט מיר די גאנצע צייט ואנכי לא ידעתי. איך קען מיך נישט מוחל זיין פאר מיר אליין אז ס'איז נישט א זאך וואס איך מאך at least איינמאל א וואך, און אז נאך אידן ווייסן נישט פון אזא זאך. ס'איז דא אזוי סאך מער אין די עולם הרוחני, אין די עולם ה, אין די אין די real world, די real world! די די סתם די לויפן די. נשמה. נשמה. אה, ס'איז דא אזוי סאך. So לאמיר זאגן וויאזוי ס'איז געשען די גאנצע זאך די שוין בנין. ס'איז קודם כל חבלים נפלו לי בנימם, דאס מיינט ס'איז מיר אריינגעפאלן, די זאך איז נישט א זאך וואס איך בין proud פון דעם, איך פיל זיך נישט גרויס מיט דעם, ס'איז די איינציגסטע זאך מיין איך וואס איך טו מיט עכטע ענווה, פאר דעם מסתמא פילט זיך עס גוט, ווייל איך פיל נישט אז איך בין דער גרויסער דאווענער, אז מ'קען מיינען, איך קען נישט דעם package און דער נפתלי, דער דאווענט דאך בכוונה, ער גיבט נאר אביסל ארויס, הייבט זיך נישט אן, איך פלאג זיך געפערליך מיט כוונה. און איך טראכט עצות, ס'איז זיכער דא א וועג, ס'איז זיכער דא אן עצה, איך בעט דעם אייבערשטן, ס'איז זיכער דא א וועג. So איינע פון די זאכן וואס שטערט מיך פארוואס איך קען נישט דאווענען בכוונה, איז ווייל איך בין אביסל א sensitive מענטש צו אנדערע מענטשן. עכט צו קענען דאווענען בכוונה פאר מיר, דארף איך דאווענען הויך. But ס'איז דא מענטשן וואס דאווענען הויך און זיי מאכן מיר נערוועז. So איך וויל נישט טון די זעלבע זאך, מה דעלך סני לחברך תעביד. So ווען איך בין אין שול קען איך נישט דאווענען הודו לה' קראו בשמו הודיעו בעם עלילותיו שירו לו זמרו לו שיחו בכל נפלאותיו. וואלט איך געקענט אינזין האבן. So גיי, איך קען נישט, איך קען נישט אנשרייען קיין מענטשן דארט, יא? So וויאזוי מוז איך דאווענען שטיל? אז דאווען שטיל טראכט איך פון טויזנט זאכן. דאס איז איין part. צווייטע part איז עס פילט זיך עפעס מורא'דיג קאלט די שול. מען קומט אריין, יעדער געט זיך א טון דעם טלית, מען זאגט דעם שמע, מען גייט. ס'פילט עפעס ווי ס'איז נישט דא קיין חבורה דא, עס איז דאך א ציבור, א ציבור דארף דאך זיין צען מענטשן, אבער ס'פילט זיך יעדער איז זייער isolated. So פון די אלע זאכן וואס איך האב גענומען צו קענען טון couple counseling האב איך גענומען training, האב איך באקומען, איך האב געהאט א איד רבי שמואל שטויבער עפעס א צדיק פון א איד וואס האט געגעבן training, האט ער געמאכט א group און יעדער האט אריין געדארפט זאגן וואס ער פילט, און בין איך געווען ביי רבי אביחי כהן, יעדער האט געדארפט זאגן וואס פיל איך יעצט, האב איך געפילט אזוי wow א group פון מענטשן קענען זיין אפן. אביחי איז אויך געווען דא. ווי? יא יא געווען דערביי. אור גדול אור גדול אביחי אור גדול אור גדול א תורה'דיגע איד. כ'גיי זיין מיט אים ביי קרבתנו באלד. אה, זייער שיין. אין אפאר וואכן מערטשעם. כ'הער דו האסט עפעס א surprise interview דארט. וויאזוי ווייסטו? פארוואס ווייסטו? כ'האב געפרעגט פאר איך בין געקומען. בעזר השם, בעזר השם. האט מען גערעדט שיינע זאכן פון דיר. כ'מיין פון ווען איך האב מיך געלאזט פירן. יא. It works much better. יא. כ'זאג, רבונו של עולם listen. איך פיל אז איך האב כוחות, אביסל, אביסל דומה, איך פיל אז איך קען טון, but איך קום נישט אין ערגעץ אן. טו וואס דו ווילסט מיט מיר, נוץ מיך אלס א channel for your light. עס הייסט א מרכבה, א מענטש איז זיך מבטל פאר די אייבערשטער. יא, טו מיט מיר וואס דו ווילסט, ווילסט, נעם מיך, טראג מיך, זאג, זאג מיר וואס איך זאל זאגן. דאס איז די ערשטע מאל דו ביסט געווען ביי א שוין מנין, ס'איז נאך מיין איך געווען פאר דו האסט געמאכט די פאדקעסט. יא. איך דענק איך האב דיך געזען, און איך בין געווארן, איך ווער מורא'דיג excited ווען איך זע א מענטש מיט כוחות. וויאזוי, פון ווי קומט עס? איך האב נישט געוואוסט יארן צוריק וואס איך בין גוט אין. ס'דא מענטשן וואס קענען זינגען, ס'דא מענטשן וואס קענען טאנצן, ס'דא מענטשן וואס קענען. אין וואס בין איך unique? האט מיר מיין ידיד אנגעטראגן איך זאל גיין צו א געוויסע consultant וואס ער זעט וואס די כח פון א מענטש איז. דער מענטש רעדט צו מיר א שעה, ער זאגט מיר דו ווייסט וואס דיין טאלאנט איז? דו זעסט מענטשן. דו זעסט כוחות פון מענטשן, זאגט ער, אזוי ווי ס'איז דא א מענטש וואס קען שפילן, וואס קען athletics, וואס קען מאלן, וואס קען זיין א קעכער, וואס קען טאנצן, ס'איז דא זיבן מין, זאגט ער, מ'איז געוואר געווארן לעצטנס אז ס'איז דא נאך א מין טאלאנט, מענטשן וואס זעען מענטשן, איז פונקט אזוי ווי איינער וואס קען זינגען אבער קען שפילן, ווייסט נישט אז ער קען, ביז מ'זאגט אים אז ער קען ווערט ער בעסער. א יעדער קען שפילן. ס'קען אמאל גיין איינער 120 יאר אן אן touch ן זיין זיין כוחות? נישט באארבעטן זיינע כוחות. אז טאמער א מענטש איז גוט אין זינגען וועט ער ליב האבן צו זינגען, ער וועט ליב האבן צו שפילן אבער ער וועט קיינמאל נישט ווערן professional אויב מ'זאגט אים נישט wow ס'איז דאך הערליך, feedback, ס'רופט זיך feedback. So דו מיינסט אז יעדער זעט וואס דו זעסט. So דו מיינסט ס'איז א נארמאלע זאך, so דו מיינסט נישט אז ס'איז unique. יא, so זאגט מען זאלסט וויסן ס'איז unique, דו זעסט מענטשנ'ס כוחות. זייט יענער האט מיר עס געזאגט בין איך געווארן בעסער און בעסער און בעסער פון דעם, און ווען איך האב דיך געזען האב איך געזען אין מיר א אדם גדול וואס קען פארשיינען די וועלט, און איך האב דיר עס געזאגט, און דו האסט געזאגט, יא, ער זאגט עס פאר יעדעם. ער זאגט עס פאר יעדעם, מאכט גוט פילן. So אבער איך זאג עס נישט פאר יעדן. איך זאג עס. וויאזוי געדענקסטו דאס? וואס הייסט? ווען איך טרעף א unique מענטש, און נאכדעם בין איך געוואר געווארן, דער איד וואס איך האב געזען, עס האט מיר געגעבן validation, אז איך זע טאקע גוט, איך זע טאקע גוט, דו פארשיינסט די וועלט. איך בין א פשוט'ער מענטש. איך בין אויך א פשוט'ער מענטש, עס וויל מיר זיין גוט. ווייסט, ווען א מענטש טראכט וואס ער וויל טון, איך וויל דאס זאגן special, ווייל ווען איך האב געטראכט פון מיינע רצונות וואס איך וויל, האב איך געטראכט, האב מיך דערשראקן, דאס וויל איך? איך בין עכט א איש פשוט. די זאכן וואס איך וויל איז גארנישט פשוט. אבער טראכט צו מיר, I don't care וויאזוי די זאך הייסט, צו ס'הייסט פשוט, צו ס'הייסט הייליג, צו ס'הייסט א צדיק, צו א רשע, כ'מיין נישט א רשע חס ושלום, צו ס'הייסט, איז די זאך א זאך וואס איך וויל? נעם אראפ די label דערפון. ס'איז א מורא'דיגע יסוד. די label איז ego. וואס איז דיין pure רצון? דיין pure רצון איז אז דו ווילסט ברענגען כבוד שמים, ווילסט זיין גוט פאר אידן, הייליגע סאטמאר רב האט געזאגט בנצרי פונעם רבי זכרונו לברכה, אונז זעמיר סאטמארע משפחה, האט האט ער געזאגט אז ס'לוינט זיך פאר א איד א גאנץ לעבן דא צו זיין צו טון איין מאל א טובה פאר א איד. איין מאל א טובה פאר א איד. ס'איז נישט פשוט דאס. נישט קיין פשוט'ע ווארט. Powerful, powerful. כ'האב עס געהערט פון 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 א מקור פון א נאמען וואס וואס דער רבי האט עס געזאגט פאר אים. דער רבי איז געקומען מיט צוויי בחורים פון א לוויה און ער האט זיי געזאגט עטס מיינטס אז ס'איז דא א חברה שטארבערס. עטס מיינטס אז ס'דא מענטשן וואס שטארבן? נישט, מיינט נישט אונז, ס'מיינט ס'דא חברה וואס שטארבן. און ס'איז געווארן אזוי אביסל depressing די מצב, האט ער געזאגט אבער איך לאמיך ענק זאגן, ער איז געבליבן שטיין פאר ער איז ארויף די שטיגן, אזוי האב איך געהערט די מעשה, אבער טון איינמאל א טובה פאר א איד האט זיך געלוינט די גאנצע זאך. So האסט א רצון, מ'האט א רצון צו טון א טובה פאר א איד, מ'האט א רצון צו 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 פארשפרייטן גוטס. איי ווער בין איך? ווייסט, דאס איז די רצון, חלק אלקי ממעל וויל עס. מיין גרעסטע תאווה איז צו לאזן וויסן א איד, especially בחורים מיט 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 אינגעלייט, דארטן פיל איך אז איך האב גע struggle ט די מערסטע מיט דעם וויסן אז די אייבערשטער איז א גוטער. אה, דאס איז דאך שער הבחינה. So איך דארף לערנען שער הבחינה. הער אויס די צען מינוטיגע שיעורים. ווי טרעף איך עס? אויף די זעלבע ליין? כ'האב א שיינע מעשה, איך בין אמאל געווען אין א מצב, געליגן אביסל, געווען אביסל צוקוועטשט, איך בין געווען א down mood. אונז ווייסן וואס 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 דאס איז. יא יא, ווער ס'ווייסט ווייסט. אונז visit ן דארטן פון מאל צו מאל. א איד call ט מיך אריין, און ער זאגט מיר, דו ווייסט נפתלי, איך ממש איך לעב, איך הער אויס דיין שער הבחינה, איך האב צען מינוטיגע, אויף די ליין וואס איך האב געזאגט, האב איך צען, עס קאסט נישט קיין געלט, צען מינוטיגע שיעורים מיט אן עבודה וויאזוי צו ווערן פאזיטיוו, וויאזוי צו זען די גוטס פון די אייבערשטער. איך הער עס, ממש לעבט מיר אויף דעם טאג. איך טראכט צו מיר, דער איד לעבט אויף, איך בין down יעצט. ער נעמט אוועק מיין חיות, ווארט א רגע, ווארט א רגע, ווארט א רגע. זאג איך אים, אה, יעצט פארשטיי איך, זאג איך אים אויפן פלאץ, יעצט פארשטיי איך וואס מיינט שפתותיו דובבות בקבר. איך בין אין קבר און דו לעבסט. סאו מען דארף נישט שטארבן פאר דעם. קען זיין שפתותיו דובבות בקבר בשעת מעשה. געוואלד, live. Wow. אבער מיר האבן נאכנישט גערעדט פון די שוין מנינים. יא, so מען דארף מסביר זיין וויאזוי די שוין מנין ארבעט. So basically דו האסט צוזאמגענומען די knowledge. So איך האב אנגעהויבן מיט כ'ו ולום נפלו בנימין. יא. פון זייער אסאך זאכן וואס איך האב עוסק געווען און אלץ ווערן בעסער וויאזוי צו העלפן מענטשן, העלפן מענטשן, און trainings וואס איך האב גענומען צו קענען העלפן couples, צו קענען העלפן יחידים, ארויסנעמען פון pain און מאכן לעכטיג, האב איך געגעבן א כאפ א רגע, וואס פעלט מיר אין א שול, איך האב עס פריער געזאגט, פעלט מיר אין א שול די חבורה, אז פשט איך זאל פילן, וואס פילט יענער? Connected. יענער דאווענט אזוי פרום, ער האט נישט קיין איין מחשבה זרה נאר איך, ער טראכט, ווייס איך וואס גייט דא פאר? און אויך צו פילן אז מחשבות זאלן נישט רודערן, וואס טוט מען דא? So פון לערנען וויאזוי צו בארואיגן מענטשן, איך האב אסאך געדילט מיט מענטשן וואס האבן anxiety, האב איך מיך אויסגעלערנט וויאזוי צו מאכן שטיל דורך די חושים, וויאזוי מען ווערט שטיל. So האב איך געקלערט א גאנצע combination, איך האב עס אויסגעטרייט זיבן יאר צוריק איינמאל און דער עולם האט געשיינט. Plain, קודם ווערן שטיל, באמערקן וואס איך הער, וואס איך זע, ווערן דא, די מח זאל אויפהערן רודערן און באמערקן וואס מען הערט און מען זעט, די אלע פינף חושים. נאכדעם ווען מען ווערט רואיג, הייבט מען אן צו share ן, מאכן א minimum goal און א maximum goal וואס קומט פון די success שיעורים. וואס איז היינט מיין minimum goal פון דאווענען? זען האבן איין ברכה ביי שמונה עשרה? אינזין האבן, פילן די presence פון די אייבערשטער אביסל א גאנצן צייט, וואס איז דיין maximum goal, וואס ווילסטו היינט אנקומען? יעצט האסטו שוין א חבורה. פשט איז מענטשן האבן געשערט, מען מוז נישט, אבער ווער ס'האט געשערט זיין גאול, און נאך א זאך, א power פון שערן א גאול, איז ווען איינער זאגט ארויס א זאך, האט עס א חלות. באקומט עס א power, באקומט עס א כח, ווייל דיבור create, דער אייבערשטער האט באשאפן בדבר השם את השמים נעשו. די גאנצע בריאה געווארן. פון דיבור, so ווען א מענטש זאגט ער האט א גאול, באקומט עס א כח, און ס'איז שטערקער ווי די thoughts, ווייל דיבור איז שטערקער ווי מחשבה. ס'האט א מורא'דיגע רושם. so יעצט האסטו א חבורה, האסט שוין געווארן רואיג, און די, און די, און די, און די ווייסט אביסל וואס דער עולם וויל דא. כ'מוז זאגן אויף די רואיג, האסט געבעטן פארמאכן די אויגן, און האסט געזאגט א יסוד וואס מיר האט ממש, אז די אויגן האבן די מערסטע distractions, ווייל זיי באקומען טויזענטער images per second, so once דו פארמאכסט איז שוין קודם די incoming בארואיגט זיך, יעצט די ongoing דארף מען מטפל זיין, און האסט אזוי גוט מטפל געווען, און אזוי simple. נישט קיין, מ'האט נישט געדארפט ארבעטן שווער, פארקערט גאר, מ'האט געדארפט לאזן go, און מ'האט געזיצן אפאר מינוט און מ'האט נישט געקענט הערן קיין pin drop. איך האב נישט געווען זיכער צו איך בין געבליבן אליין דא צו נישט. It was so quiet. איך בין שוין געווען ביי אביסל breath work, אדער די Passover יאר בין איך געווען ביי יום טוב. ס'איז זייער similar experience ווען מ'הייבט אן און מ'קומט אן צו א breathing, but ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא silence. און we were 12 people מיין איך. און I can feel it right now as as we speak, אוי איך דארף מיר לערנען. כ'האב נישט געוואלט ענדיגן שמונה עשרה. יא, כ'דענק האסט געשערט, האסט געשערט. יעצט, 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 און נאכדעם גייען מיר אריין אביסל א טיפערע meditation, אז מ'זאל פילן די body grounded, און די די וואס איך מאך, די body זאל זיין grounded צו די ערד און די נשמה צום הימל, און נאכדעם שטעלט מען זיך דאווענען אן דעם וואס מ'האט phones און אן דעם וואס מ'שמועסט, און די עולם גייט אריין אין א zone, און וואס איז די goal וואס איך האב? מענטשן זאלן פילן זיך און פילן די קשר מיט די אייבערשטער א זיסקייט, דו באמערקסט וויאזוי מענטשן טיילן מיט, נאכן דאווענען זעצט מען זיך צאם, מען מאכט נאכאמאל אזא פינף מינוט פון פילן די חושים, און איך invite מענטשן זאלן שערן וואס אויב ווער ס'וויל, אלעס איז volunteer, מען מוז נישט שערן, און דו הערסט נשמות פון אידן, דו זעסט ווי די עולם שיינט, אזוי מענטשן וואס זענען געווען צאמגעצויגן אנפאנג, און זיי glow ען. און איך זאג אזוי ווי איך הייב נישט אן שמונה עשרה ביז יעדער טרעט נישט אויס, ווייל איך האב דאך א מורא'דיגע תענוג ווען טאטעס מיט קינדער קומען זיך צוזאם. איך זאג דער איד האט שוין נישט גערעדט צו זיין טאטן פאר אפאר יאר, stop אים נישט. זעסט ווי מענטשן רעדן צום אייבערשטן, איך האב אזא מין תענוג דערפון, איך האף אז דער אייבערשטער וועט מיר העלפן איין טאג וועל איך אויך אזוי קענען רעדן ווי די אידן. און איך זאג נאך א זאך, זאלסט וויסן, אינטערעסאנטע זאך, איך האב שוין אמאל געטראכט, איך האב אזויפיל אידן געדארפט העלפן דאווענען גוט, וואס העלפט מיר נישט דער אייבערשטער אביסל, כ'האב באמערקט ס'איז א אינטערעסאנטע זאך וואס ס'קען זיין אז מ'האלט אמאל א מענטש צוריק ווייל מ'וויל ער זאל טון, לאזט מען אים נישט דאווענען, כ'זאל מוזן מאכן נאך שוין מניינים. יום טוב גלעזער זאגט עס אויף זיינע שיעורים, ער זאגט אז ער גייט ארויס פון א session, ער האט געארבעט פאר פיר טעג מיט מענטשן, און ער פילט אה, ס'איז נישט געלונגען, נאך יארן, ער מאכט עס שוין אויך א לאנגע, ער זאגט ער האט געכאפט די נושא, ווען די אייבערשטער זאגט עס איז successful, ווייסט ער נעמט זיך, ניין ניין ער וויל ארבעטן, so ער פילט א גאנצע צייט it's not good enough. so basic ס'איז ארויסגעקומען פון אלע פון שוועריקייטן, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט אז יעדע שוועריקייט איז נישט קיין דורכפאל, יעדע שוועריקייט קומט עפעס ארויס א זיסע זאך, און איך פיל אז דער אייבערשטער איז עס transferring through me, ס'קומט דורך מיר, און איך פיל אזוי מין איבערגליקליך פון דעם אז איך קען עס טון, איך פיל ממש ממש א מתנה וואס דער אייבערשטער האט מיר געגעבן. ס'איז איינע פון די most רוחניות'דיגע peaks וואס איך האב געפילט אין א long time, און איך לעכץ אווער פאר די נעקסטע one שוין, און קודם כל דו מאכסט עס אין בארא פארק וויליאמסבורג מיט? מיט מאנסי. מאנסי, און דיין חלום איז אז ס'זאל זיין אן existing שול אין יעדע שטאט, נישט זאלסט דארפן קומען, ס'זאל זיין דארטן א implementer וואס. איך וויל אויסלערנען מענטשן, די מענטשן וואס קומען יעצט לערנען זיך צו, מיין goal איז אז אין יעדע שטאט זאל זיין א שטיבל, וואס א גאנצע וואך, ווי מענטשן, נישט יעדער קען יעדן טאג אזוי דאווענען, אבער ס'זאל זיין גענוג מענטשן, וואס למשל אז טאמער וויל איך אריינגיין צו א שוין מנין, ווייס איך אז אין בארא פארק דאווענט מען דארט, וויליאמסבורג דאווענט מען אכט אזייגער, בארא פארק, איך בין אין מאנסי, מען קען אריין טשעקן איינער וויל אינמיטן מיטוואך, זיך מדבק זיין מיטן אייבערשטן מיט א רואיגקייט, ס'זאל זיין ווי, דאס איז מיין goal פון די beginning, אז ס'זאל ווערן א פארשפרייטע זאך, און פארסט אויף ירושלים, דא א שוין מנין, ווי? דארט און דארט, אכט אזייגער מאכט מען צו די טיר, מען קומט נישט, מען גייט נישט, כ'האב געמאכט געהאט די זכות, כ'בין געווען דאס יאר פסח אין ארץ ישראל, איז דא א איד רבי יצחק סעגאל, א מורא'דיגער איש חסד, א תלמיד פון רבי אשר פריינד, און ער און איינער האט אים געזאגט דארט, איך בין געגאנגען דארט דאווענען, דארט דאווענט מען מורא'דיג לאנג, און יעדן יעדן חול המועד איז געווען, מ'האט געזאגט הלל א שעה און א האלב, מורא'דיגע דביקות, און איינער האט אים געזאגט אז איך מאך די שוין, זאגט ער, ער איז א מורא'דיגע עניו, זאגט ער איך קען עס נוצן. און כ'האב געמאכט אפאר מינוט דארט, די ערשטע פינף מינוט דארט, נישט די sharing, נישט די גאנצע וואס מענטשן זענען געקומען און געגאנגען, די הלל נאכדעם, כ'האב עס געמאכט פאר הלל, די הלל נאכדעם האט געפלאמט, מענטשן זענען צוגעקומען איינער נאכן צווייטן, אז ס'האט זיי אריינגעטראגן אין אזא מין פלאץ, און רבי יצחק האט הנאה געהאט, אז ס'איז געווען פאר מיר, מיין dream איז געווען אין ירושלים עיר הקודש צו מאכן דאס, דער אייבערשטער האט מיך מזכה געווען, איך האב געקענט מאכן כאטשיג אפאר מינוט, יעדעס מאל איך בין געווען אין ירושלים די לעצטע פאר יאר האב איך געוואלט מאכן אזא, ס'איז מיר קיינמאל נישט געלונגען, דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, ער האט ממלא געווען מיין רצון. Wow. איך recommend עס personally פאר יעדע איד, איז איז זיך שולדיג, ס'איז ממש א חוב פאר דיך אליין, you owe it to yourself צו גיין טעסטן אזא מנין כאטש איין מאל, אז דו זען וואס ווער עס איז זיין hooked וועסטו וועלן בלייבן. און דער אייבערשטער העלף אונז טאקע ס'זאל די עיקר איז צו זיין התגלות כבוד שמים, יא, מענטשן זאלן פילן די זיסקייט פונעם אייבערשטן, ווייל ווען מ'איז זיך מחבר און מ'נעמט אוועק דעם להט החרב המתהפכת, דאס איז די מחשבות, די להט החרב המתהפכת, ר' צדוק הכהן זאגט אין מחשבת חרוץ, אויף וואס איז די להט החרב המתהפכת וואס שטייט ביים גן עדן, איז די thoughts, סטאפט נישט. די רגע וואס די מענטש דראפט זיינע thoughts פילט ער אין גן עדן. א וועג אריין, א וועג אריין אין גן עדן. קען זיין דאס האב איך experienced. יא, מען פילט גן עדן. Wow. וואלסט געוואלט עפעס מאכן א experience live אזוי אביסל? כ'וועל זאגן וואס די מעשה איז, איך קען עס טון אביסל live, but איך וויל זאגן פאר די וואס קוקט עס, אז לאמיר קוקן א משל פון א chocolate. איך געב פאר איינעם א chocolate און ער קוקט דערויף, און ער זאגט נע דאס איז נישט פאר מיר, זאג איך אים taste עס, taste עס, בייס אריין. so איינער וואס גייט עס קוקן און ער האט judgment אויף דעם איז אזוי ווי איינער וואס האט judgment אויף א chocolate פאר ער האט אין זיין לעבן געטעסט א chocolate. Right, so ער מוז עס מאכן אין א real circle. So ער מוז מאכן א real experience, איך קען עס טון. I agree, I agree, ס'וועט נישט זיין, ס'וועט זיין, ער וועט זיין, ער וועט still זיין א outsider. ער איז א outsider, ס'איז דאך אן experience, ער מוז זיך עס טעסטן. אמת, א הונדרעט percent. So דאס, איך וואלט עס גערן געטון, און איך וויל, אונז דארף מען מאכן א עקסטערע זאך ווי מענטשן זאלן, מענטשן וואס ווילן דאווענען מיט דעם, זאלן האבן עפעס א, עפעס א audio צו visual, וואס ווען ער וויל גיין דאווענען, זאל ער נישט דארפן יעדעס מאל גיין צו א מנין. So האבן געטראכט צוזאמען אז visual וועט זיין א פראבלעם ווייל ווייל ער busy קוקן. Wow, איך קען דיר נישט גענוג דאנקען פארן געבן די געלעגנהייט צו קענען צו קענען איבערגעבן די שוים מיט די מיט די מיט די parenting, מיט די emergency calls, מענטשן זאלן קענען איבערגעבן ליבשאפט פאר די קינדער, און דאס וועט ברענגען משיח. דאס די עיקר איז די גאולה, די עיקר איז גאולה, די עיקר איז גאולה, וויל מען שוין. גאולה פרטית, גאולה כללית. והיה השם למלך על כל הארץ, ניין? והיה השם למלך על כל הארץ. והיה השם למלך על כל הארץ. איי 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 ביום ההוא יהיה השם אחד. יהיה השם אחד ושמו אחד. דאס איז די goal. כ'האב אזוי הנאה געהאט פון ענדיגן די שחרית אזוי, usually at that point איז נאך דא אפאר מענטשן בית מדרש but קיינער איז שוין נישט דא, און דאס איז געווען אזוי די ניגון וואס מ'האט געענדיגט, כ'רעד נישט פון די amount פון ניגונים וואס מ'האט צוזאמגעזינגען דארטן ביי שחרית, and it was so natural, so relaxed, so ס'האט גענומען לאנג but מ'האט נישט געפילט אז ס'נעמט לאנג, ס'האט אויסגעזען קורץ, דאס איז בעצם די פלאץ איז א בית מקום להשם, דאס איז די אייבערשטער'ס צימער, איך איך בין בכלל נישט, איך, דאס איז א כלי, דאס איז א כלי, מ'האט געבויט א כלי דא. ווען מ'זיצט אין בית השם איז אחר שאלתי מאת השם, וואס? אותו אבקש. אותו אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם, צו זען די זיסקייט פונעם אייבערשטן, פילן אז דער אייבערשטער פילט אונזער זיסקייט, זאל מען פילן אז ער וויל נאר זיסקייט פאר אונז, און מען פלאגט זיך און מען פלאגט זיך מיט נאך א layer נאך א layer מיט די triggers פון די קינדער, לאמיר נישט צוריק גיין דארט. מען וועט צוריק גיין, אין די appropriate time דארף מען צוריק גיין, ס'האט מיר געבאדערט זייער שטארק ווען איך האב געזאגט לדוד השם א גאנצע חודש האב איך געמיינט שבתי בבית השם כל ימי חיי, איך וויל עפעס זיצן 12 שעה, אה, so דאס דאס האט מיר געזעצן דא א איד וואס הייסט ר' ער האט מיר געזאגט ווי דו ביסט קענסטו מאכן א בית השם. הונדערט פראצענט. די אייבערשטער העלפן מ'זאל מ'זאל זיצן און לערנען אויכעט. אוודאי אוודאי. But זיין מיין שליחות די אייבערשטער זאל מיר העלפן. און by the way ווען דו אטעמסט אריין ביי די והיה השם למלך what's your thoughts? אה דעמאלטס דארף איך סתם אטעם צו קענען צו קענען קאנעקטן צו די צו די ווערטער און און צו קענען ווייטער זינגען fully נישט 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 מיט די top of the lungs. נארמאל ווען דו רעדסט רעדסטו זייער רואיג but ווען דו זינגסט הא דו גייסט ארויף ווי ווי וואס? Why? איך האב ליב צו גיין אויף א הויכע טאן, איך express מיך בעסער אזוי. דו גאוסט full force. יא, ווייל ס'איז והיה שם למלך איז די איז די איז די goal און די ציל. יעדע איד ווען מ'זינגט והיה שם למלך ווערט אין א דביקות. יעדער וויל, די פארוואס וויל מען דאס? די נישט די בהמיות פון די מענטש, נישט די נישט די ego, נישט די קנאה, שנאה, תאווה, כבוד. ס'איז ס'איז א natural זאך, אונז וויל מיר איינס, אונז וויל מיר דער אייבערשטער זאל אהיים קומען, אונז וויל מיר זיין אין ירושלים מיטן אייבערשטן, צוריק, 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 אזוי לאנג די שפאציר, 2000 יאר, it's too much. It's too much. ס'ווענד זיך ווען מ'זינגט די די ס'דא א די famous ניגון די נישט געדאגה'ט אידן, so מ'זינגט ווען דעמאלטס ווען ירושלים וועט דיך זעהן און זאגן wow קוקסט אויס נאך שענער ווי געווארן, איך האב מיך צו וויינען דארט. נאך שענער ווי געווארן. אידן בעטן פאר די גאולה, מ'בענקט פאר די גאולה. די struggles איז נאך שענער ווי געווארן, דאס איז די כיסרא. יא אבער די דור איז אזוי לעכטיג און איין ארעם מ'לערנט אזוי סאך די ווייסט? ס'איז די מערסטע וואס. אזויפיל צדקה. מעודו פון מאותו ליום. לכאורה איז נאך נישט געווען אזוי סאך תורה. אזויפיל תורה אידן לערנען עמוד יומי, דף יומי, דעיס און יענץ און מ'לערנט הלכה יומי, רמב"ם יומי, יא רמב"ם יומי, טוט זיך אזויפיל תורה און איך זעה אזא change אין די מענטשן, איך בין דאך שוין אביסל עלטער, איך זעה די דור איז געווארן, אונז האמיר געמיינט ווען איך בין געווען דרייסיג פלאס אז די דור איז אפגעפארן, it's over, אבער די אלע זאכן דער אייבערשטער האט געמאכט אז מ'האט אנגעהויבן לערנען און די תורה מאכט איידל אידן, איך קען זען מענטשן הייבן אן שוואך, נאך א יאר לערנען, איך זעה איידלקייט אויף זיי. יא. תורה איז, תורה מאכט איידל א איד. די אייבערשטער איז נישט געגאנגען באנקראט, ס'איז דא אסאך אסאך ערליכע ערליכע אידן, ס'שטייט גראדע אין גמרא אז מ'וועט ניצול ווערן פון חבלי משיח וועט מען ניצול ווערן דורך תורה און צדקה, און מ'זעט יעצט, תורה און צדקה, תורה און צדקה איז powerful. נאך א זאך וואס מ'זעט, שיינע אידישע ניגונים, ס'איז מעורר את הלב. אמת, אמת, אמת. שיינע אידישע ניגונים. ווערט מער און מער. ס'איז זייער גוט ווייל ס'ברענגט אריין, מ'זעט, ס'איז הערליך, ס'איז הערליך. לחיים ולברכה, שקויעך, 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 מ'זאל זוכה זיין צו spread ן light. אמן. קויעך, wow!